Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition o Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, 18 sa buwan ng Hunyo, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, abangan humamaya Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pinangunahan ng sectoral meeting ngayong araw sa Malacanang. Tinalakay ang mga update sa pambansang pabahay program ng gobyerno. Sa international news naman, ang Estados Unidos kinumpirma na napatay ang isang Pilipinong seafarer sa pag-atake ng Houthi rebels sa isang cargo ship noong Hunyo 12. Abangan din sa ating sports balita mamaya ang Boston Celtics 2024 NBA champion. Etong si Jaylen Brown, tinanghal bilang finals MVP. Samantala, si Senator Francis Tolentino naman pinagdodoble ingat ang mga mangingisdang Pilipino sa tuwing papalaot sa West Philippine Sea kasunod ng banta ng China na aarestuhin ang sinumang papasok sa pinaniniwalaan nilang parte ng kanilang teritoryo. Ang Bulkang Taal naman mulihong nagbuga ng usok at abo ayon huyan sa FIVOX. Ang Pilipinas malugod namang tinanggap ang panawagan ng Group of 7 leaders sa China na itigil na ang pagbaluktot ng katotohanan at harassment. Samantala, bilang naman ng mangingisdang Pilipino sa Scarborough Shoal, tumaas sa kabila pa ng no trespass rule ng China. Abangan din sa ating provincial report mamaya mahigit 5 million pesos na pinsala sa nasunog na fishing vessel doon po sa may bahagi ng General Santos. Kawalan po ng fire truck at mga hydrants sa General Santos Fishport na pinupuna. Karagdagan pang balita sa international, ang Filipino-American na umano'y konektado sa jihadist terror group arestado sa New York, USA. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Iniulat kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang estado ng mga programang pabahay ng kanyang administrasyon sa isinagawang sectoral meeting kaninang umaga doon po sa may palasyo ng Malacanang. Si Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzara ang nagpresenta ng report sa punong ehekutibo. Laman ng report ng naturang kalihim ang update hinggil ho sa agreement ng pambansang pabahay ng Administrasyong Marcos kung saan ay target nitong makapagpatayo ng 6 na milyong bahay hanggang sa taong 2028 o huling bahagi na po ng termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nasa 30 milyong mga Pilipino ang inaasahan naman na makakabenepisyo sa pabahay program ng administrasyon sa ilalim ng pambansang pabahay para sa Pilipino. Bukod kay Secretary Acuzar, kasama rin nagpresenta sa sectoral meeting si NEDA o National Economic Development Authority Chief Arsenio Balisacan. Present din sa pulong sina Special Assistant to the President on Investment and Economic Affairs Frederick Go at Executive Secretary Lucas Bersamin, kasama si Special Assistant to the President Anton Lagdameo at Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman. Bombo International News. Kinumpirma ng White House na napatay ang isang Pilipinong seafarer sa pag-atake ng Houthi rebels sa may bulk cargo carrier na MV Tutor habang naglalayag sa Red Sea noong Hunyo 12. Sinabi ni U.S. National Security Council spokesman John Kirby na ang napatay na Pilipinong tripulante ay lulanyan ng MV Tutor na isang Liberian flag, Greek-owned ship na walang kinalaman sa nangyayaring gyera ngayon sa Gaza. Sad pa ng U.S. official na kritikal ding nasugatan ang isang Sri Lankan crew member sa hiwalay naman na pag-atake ng Houthis noong araw ng Huwebes sa MV Verbena na isang Palawan flag, Ukrainian-owned at Polish-operated ship. Kaugnay nito, kinundina ng Amerika ang naturang mga pag-atake bilang terorismo. Kaugnay niya, narito pa ang pagkumpirma ni U.S. National Security Council spokesman John Kirby. Now, a few days ago, the Houthis attacked the Liberian flag, Greek-owned and operated bulk
cargo carrier merchant vessel Tudor, killing a crew member who hailed from the Philippines. The Tudor had just completed a port call in Russia and was bound for Egypt. She had nothing whatsoever, nothing to do with the conflict in Gaza. They also attacked the Palawan-flagged, Ukrainian-owned, Polish-operated motor vessel Verbena, critically wounding a crew member from Sri Lanka. The Verbena had previously stopped in China, then Thailand, and was on her way to Italy. She, too, had nothing whatsoever to do with the conflict in Gaza. So just think about that for a hot minute or two. The Houthis killed an innocent crew member from the Philippines and critically wounded a Sri Lankan sailor who were guilty of no crimes. Hayag yan ng U.S. National Security Council spokesman John Kirby. Samantala, wala pa namang kinumpirma o kumpirmasyon mula sa panig ng Pilipinas kaugnay sa pagkasawi ng isang Pilipinong seafarer na naunang nangang napaulat na nawawala matapos ang pag-atake ng Houthi rebels at pinaniniwala ang natrap sa may engine room ng barko nang mangyari ang insidente. Unang rito, nasa 22 Pilipinong seafarer na lulan ng inataking cargo ship kung saan 21 dito ay ligtas at nakauwi na dito sa Pilipinas nitong araw ng Lunes. Samantala, pipiliin pa rin umano nitong si MV Tutor Captain Christian Dumarrique na bumalik sa dagat sa kabila ho ng pinagdaanan sa kamay ng mga Houthi rebels. Sa isang panayam kay Dumarrique, kasunod ng pagbabalik nila dito sa Pilipinas, kasunod ng pagkakaligtas mula sa mga rebelde o sa kamay po ng mga rebelde, sinabi niyang pipiliin pa rin niyang bumalik sa kaniyang dating trabaho sa barko. Kailangan lamang aniya ang pagpapahinga sa loob ng ilang mga buwan bago tuluyang bumalik. Ikinuwento rin nitong si Dumarrique ang hirap na pinagdaanan kasunod ng pag-atake ng mga rebelde sa kanilang gamit na barko. Aniya, hindi nila matukoy kung saan nagmula o saan naggaling yaong mga rebelde hanggang sa halos lumubog na ang barko sa karagatan. Kahapon nga ay dumating ang mga ito sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3, ilang araw ho yan matapos ang nangyaring pag-atake at pagkakabihag sa kanila. Sila ay sinalubong nitong si Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak at mga kinatawan ng Department of Foreign Affairs at Department of Health. Binigyan din ng Department of Migrant Workers at ng Overseas Workers Welfare Administration namang ito ng cash at medical assistance. Samantala, una na nga kung kinumpirma ng Estados Unidos ang pagkakapatay sa isang Pilipinong marino na posibleng kasamahan na una hong napaulat na nawawala noong ilunsad ng mga rebeldeng Houthi ang kanilang pag-atake. Ito ho'y nangyari noong Hunyo 12 ng taong kasalukuyan. Sa ibang balita naman, malugod na tinanggap ng Pilipinas ang inilabas na pahayag ng Group of 7 leaders na kumukundina sa agresibong mga aksyon ng China sa disputed waters. Kasabay nito, nananawagan din ng Pilipinas sa China na itigil na ang pagbaluktot ng mga katotohanan at mga mapanganib na aksyon at harassment laban sa mga barko at Filipino personnel. Sa isang statement na inisyu nga sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs, sinabi nito na ang joint statement ng G7 na kinabibilangan ng mga leader ng Italy, Germany, US, United Kingdom, Canada, France at Japan ay nagpapakita ng kanilang commitment para yan sa paninindigan sa rules-based international order at gayon din sa rule of law sa iba't ibang dako ng mundo. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, mga kabumbo, sinabi po ng Department of Foreign Affairs na kaisa ang Pilipinas sa bisyon ng Group of 7 para ho sa matatag at ligtas na Indo-Pacific region at nanindigan laban sa anumang mga aksyon na sumisira sa pandaigdigang seguridad at sa kaayusan. Dapat daw naitigil na rin ng China ang provocative behavior at pagbaluktot nito sa mga katotohanan, kabilang na ang pagsasabata sa pagpapatupad ng mga domestic laws at mga regulasyon ukol sa legal na pagmamay-ari ng maritime zones ng Pilipinas na paglabag sa international law. Sa pagtatapos ng summit ng G7 o Group of 7 sa Apulia, Italy, nito pong weekend, nagpahayag ang Group of 7 leaders ng mariing pagtutol sa anumang unilateral attempt para baguhin ang status quo sa disputed waters ng pwersahan o sapilitan. Bombo Sports News. Bago tayo dumako sa iba pang mga malalaking balita, mga kabumbu, eto, mainit-init pa, no? Tuluyan na pong tinapos ng kupunan na Boston Celtics. Ito hong serye laban sa kupunan ng Dallas Mavericks. Daan upang ibulsa ang ika-18 championship trophy sa kasaysayan ng Boston Celtics.
Tinapos ho ng Boston ang Game 5 sa TD Garden. Ito ay sa pamagitan ng score na 106-88. Ito ay mistulang ganti ng Boston Celtics mula ho yan sa 38 points sa kanilang pagkatalo sa Dallas sa Game 4 noong June 15. Ang natura pong pagkatalo, yung 38 points na ito, ang siya hong pangatlo sa pinakamataas na pagkatalo sa kasaysayan ng finals ng National Basketball Association. Sa kabuuan po ng Game 5, mga Kabombo Nation, dominado ho ng Boston Celtics. Ito hong naturang laro kung saan ay sa first half pa lamang o sa unang bahagi pa lamang po ng laro ay 21 points na ang nagawa ng Boston na kalamangan laban ho sa Dallas. Nagtapos ang unang bahagi po ng laro 67-46 with 21 points na deficit. Pinilit naman na bumawi ho ng Dallas doon sa third quarter o pagpasok ng third quarter at nagawa nitong pahabain o pababain ang naturang kalamangan at inabot ito ng 19 points lamang bago ho pumasok ang fourth o ikaapat at huling quarter ng naturang laro. Gayunpaman, lalo pang naghigpit ang Boston sa kanilang ginagamit na depensa pagpasok ho ng fourth quarter at sinabayan ang opensa ng Dallas. Tuluyan pong tinapos ng Boston ang laban sa score na 106-88. Dinala nitong si Boston power forward Jason Tatum ang naturang laban. Gamit po yan ang kanyang kinamada ng 31 points. Maliban sa 31 points, siya rin po ay kumamada ng 11 assists at 8 rebound. Habang 21 points naman, 8 rebound at 6 na assists ang naging ambag o naging kontribusyon ng kanyang katandem, etong si Jaylen Brown. Ang Boston Big Two ay ang gumawa ng magagandang mga play sa naturang laban upang magkaroon ho ng malaking lead kahit pa maagang bahagi pa lamang ng laban sa first half pa lamang po ng naturang laban. Samantala, big time double-double din ang ipinakita nitong si Jrue Holiday. Siya po ay gumawa ng 15 points at 11 rebounds. Habang ang medyo matanda na rin, 40 anyos na si Al Horford ay gumawa ng 9 na puntos at 9 na rebound sa kanyang depensa. Halos bumubuhos po ang puntos mula sa mga Boston players sa kabuuan po ng game number 5 sa kabila po ng magandang depensa na rin na ipinakita ng Dallas. Sa panig ho ng Dallas Mavericks, mga kabombo, hindi ho naisalba nitong si Luka Doncic ang kanyang koponan kahit pa gumawa siya ng 28 points at 12 big rebounds. At hindi rin po nakaya nitong si NBA champion Kyrie Irving na ipasok ang marami sa kanyang tira at nalimitahan lamang ito ng 15 points at disenteng 9 na assists. Naging malamya rin ang opensa ng iba pang mga Dallas starter sa kabuuan po ng game number 5 kung saan 6 na puntos lamang ang nakaya pong ipasok ng sentro ng Dallas na itong si Daniel Gafford. Siya po ay rookie at unang pagkakataon na sumabak sa finals. Habang 4 na puntos lamang din ang naging kontribusyon ng shooter ng Dallas na si PJ Washington. Sa halip ay ang bench na si Josh Green ang nagpakita ho ng 14 big points sa loob lamang ng 22 minutes na limited na kanyang paglalaro. Samantala, tinanghal naman bilang Finals Most Valuable Player o Finals MVP itong si Jaylen Brown sa naging panalo sa serye na ito. Sa loob po ng 5 game, itong si Jaylen Brown ang nanguna ho sa MVP ladder ng National Basketball Association at nagawa ho niya itong i-maintain hanggang sa katatapos na laro. Ito na, mga Kabombo Nation, ang ika-18 championship ng Boston Celtics kung saan ang kanila pong huling panalo ay noong 2008. Ito ho'y sa pamagitan ng Big Three ng Boston noon na sina Ray Allen, itong si Paul Pierce at itong si Kevin Garnett. Ang mga ito ay kabilang po doon sa Hall of Fame. Hindi rin po magkamayaw ang crowd sa Game 5 matapos muling maiuwi ng Boston Celtics ang naturang kampyonato. 16 na taon na po ang nakakalipas matapos ang huli po nilang masaksihan ang finals sa NBA. Samantala, sa iba namang balita, maituturing na gray zone tactics lamang ng China ang umano'y polisiya nito na manghuhuli sila ng mga umano'y papasok sa kanilang inaangking teritoryo. Ayon nga sa political analyst na si Dr. Froilan Cadilong na may tuturing na taktika lamang ng China ang nasabing banta, gayong wala naman itong pinanghahawakan na international agreement o international legal document para ipatupad ang naturang hakbang. Naniniwala din si Cadilong na hindi aabot sa proseso na magdidetine ang China, gayong kahit paano ay mayroong pinangangalagaan itong international image. May connection
anya ito hindi lamang para protektahan ng China ang political at military standpoint nito, kundi higit sa lahat ay may kinalaman din sa aspeto ng ekonomiya. Binigyang diin rin ni Kalilong na hindi magdudulot ng magandang senaryo ang nasabing polisiya ng China sapagkat hindi lamang anya pagkakait sa karapatan ng mga Pinoy fishermen kundi pati na rin sa kalayaan. 15 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian mga kabombo. Tumaso ang bilang ng mga mangingisdang Pilipino sa Scarborough Shoal sa kabila po yan ng pagpapatupad ng China ng pulisiya nito na pag-aresto at pagkukulong sa mga dayuhang papasok sa inaangkin nitong karagatan ng hanggang sa 60 araw nang wala hong paglilitis. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, simula ng mamataan ng mga mangingisdang Pilipino ang presensya ng dalawang idineploy na barko ng Philippine Coast Guard na BRP Sindangan at BRP Malapascua noong Hunyo 14 para humagpatrolya doon sa lugar. Dumami pa raw ang bilang ng mga Filipino fishing boats na kanilahong natunghayan sa naturang lugar. Base pa sa ahensya, mula sa namataang 3 Filipino fishing boats noong Hunyo 15 doon po sa may Baho de Masinloc, tumas ito ng 7 at nasa 10 na sa kasalukuyan. Ayon naman sa grupo ng mga isda na Tropical Fish Gatherer Association doon po sa may Masinloc, Zambales, may ilang mga mangingisda na umiiwas na raw na pumalaot sa ilang lugar doon sa may West Philippine Sea. Particular na doon sa may Baho de Masinloc o Scarborough Shoal dahil na rin sa takot sa banta ng China. Kaya't umaapel ang mga ito sa gobyerno na magbigay ng seguridad sa mga mangingisdang Pilipino na nais pa rin bumalik na mangisda doon sa Baho de Masinloc at binigyang diin na ayaw nilang maagaw ng China ang naturang maritime future ng ating bansa. Samantala, tiniyak naman itong si Commodore J. Tariela na committed ang Philippine Coast Guard sa paggampahan ng tungkulin nito para sa bayan, para matiyak ang kaligtasan ng mga mangingisdang Pilipino dyan pa rin sa may West Philippine Sea. Samantala, balita naman mula dyan sa may Senado, si Senator Francis Tolentino pinagdodoble ingat ang mga mangingisda sa tuwing papalaot sa West Philippine Sea. Kasunod na rin nga ng banta ng China na aarestuhin ang sinumang papasok sa kanilang itinuturing na teritoryo. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo JC Galvez. Pinagdodoble ingat ni Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones Chairman Senator Francis Tolentino ang mga mangingisdang Pilipino sa tuwing papalaot sa West Philippine Sea. Ito'y kasunod ng pagpapatupad ng China ng kanilang batas na arestuhin at ikukulong ng hanggang 60 araw ang sino mang papasok sa pinaniniwalaan nilang parte ng kanilang teritoryo kabilang na ang Baho de Masinloc. Sinabi ni Tolentino na hindi malinaw kung saan dadalhin ng mga Chinese sa mga naarestong mangingisdang Pilipino sa kanilang barko o China para ipakulong kung sakaling totoo ang kanilang mga banta. Sa kabila nito, binigyan din ng mambabatas na hinihimok pa rin ng Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard ang mga mangingisda na ituloy lamang ang pangingisda at higit ang kanilang karapatan sa fishing ground sa West Philippine Sea. Bukod dito, ipinaliwanag din ni Tolentino sa mga mangingisda na ang nangyayari sa West Philippine Sea ay apektado ang lahat ng tao sa bansa. Iginit pa nito na sa mga susunod na araw at buwan na habang lumalala ang tensyon sa West Philippine Sea, mas lalong mararamdaman ng sambayanan ang epekto ng pangaharas ng China sa ating nasasakupang teritoryo sa karagatan. Gayunpaman, tinitiyak ng mambabatas na ginagawa lahat ng pamahalaan ng bansa ang lahat ng paraan upang matulungan ang mga apektadong mangingisda sa nagaganap na tensyon sa West Philippine Sea. Pag may nangyayari po sa atin sa Baho de Masinloc, apektado kayo. Apektado ang mga pamilya ng mangingisda, kahit anong grupo ng Fisher Folks Association, kahit anong grupo, apektado kayo. Subalit, ang hindi nyo naunawaan at dapat nyo maunawaan sa ngayon, bukas, at sa mga darating na panahon, kahit po hindi mangingisda sa Makati, sa Quezon City, kahit po nagpapasakay ng kabayo sa Baguio, kahit po yung nagsasagwan sa pagsanghan, kahit po yung ating mga magnyunyo sa Lucena, kahit po yung mga nagtitinda ng isda at mga seafood sa Tawi-Tawi, ganun din sa Bacolod, sa Iloilo, kahit yung nagpapasakay sa kabayo sa mga tourist pa sa Tagaytay, apektado rin po.
Ang dapat po natin isaisip ngayon, ang nangyayari sa West Philippine Sea, hindi lamang patungkol sa kabuhayan ng mga isda sa Masinloc, sa Santa Cruz, sa Subic, at iba't iba pang lugar, kasama po ang Palawan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. 21 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga balita, mga kabumbukas Star Nation, nagpalitan ho ang mga matataas na opisyal ng Kamara de Representantes at ng Japan ng mga pinakamahuhusay na kasanayan at mga inobasyon sa paggawa ho ng mga batas. Pinangunahan ni Secretary General Reginald Velasco ang delegasyon ng Pilipinas sa naging pulong kay House of Representatives International Affairs Department Director General Yamamoto Hironori ng Japan. Ayon kay Velasco, binigyang diin sa pagpupulong na ginanap sa Second Annex Building ng House of Representatives dun sa Tokyo, Japan, ang pagnanais ng dalawang bansa na mapalakas yaong kooperasyong parlamentaryo at paghusayin pa ang mga pamamaraan sa paggawa ng batas. Ipinahayag naman nitong si Director General Yamamoto ang kanyang sigasig para yan sa pakipagtulungan at binigyang diin ang dedikasyon ng Japan sa pagbabahagi ng kanilang kaalaman sa paggawa ng batas sa Pilipinas na matagal na nitong kaibigan at may mahabang kasaysayan ng kooperasyon. Sinabi pa ni Director General Yamamoto na ang partnership ng Japan at ng Pilipinas ay nabuo ng mayroong paggalang sa isa't isa at naglalayon na mapabuti ang paggawa ng batas at natutuwa sila na ibahagi ang kanilang karanasan. Ang talakayan ng dalawang lider ng lehislatura ay nakatuon sa ilang pangunahing bahagi gaya huyan ng digital transformation ng legislative process, epektibong mekanismo para huyan makuha ang sentimiento ng publiko at mga estratehiya sa pagpapahusay ng pangangasiwa sa lehislatura. Nagkasundo ang dalawang partido sa kahalagahan ng patuloy na pagtutulungan upang matugunan ang mga hamon at magkaroon ng oportunidad na lumikha ng makabuluhang mga pagbabago. Sinabi naman nitong si Velasco na sa Pilipinas, ang Kamara de Representantes ay nagsasagawa ng maraming inobasyon, gaya huyan ng digitalization ng mga operasyon, kaugnay ng paggawa ng batas at pagpapaganda ng cybersecurity nito na ginawa ng tanggapan ni House Secretary General Director II Arnold De Castro. Inamin naman ng National Telecommunications Commission o NTC na patuloy na binibiktima ng mga tax scam ang publiko sa kabilayan ng mandatoryo na SIM card registration. Pero nangako naman ang ahensya na hihigpitan pa nila ang pagpapatupad ng mga regulasyon sa ilalim yan ng landmark law. Binigyang diin ng National Telecommunications Commission na habang ang SIM Registration Act ay isang mahalagang kasangkapan upang labanan ang mga scam na ginagawa gamit ng mga mobile phone dahil nagbibigay ito ng mga legal na parusa para sa mga gumagamit ng SIM, ngunit hindi ito may tuturing na malaking kapangyarihan para agad na masugpo ang mga scammer. Inilabas nga ng Telecommunication Regulator ang pahayag matapos silang akusahan ni Senator Sherwin Gatchalian kamakailan na natutulog lamang sa trabaho. Nagugat nga ang pagpuna ng senador dahil yan sa pagsalakay kamakailan laban sa ilang scammer sa Pasay City, Bamban doon sa lalawigan ng Tarlac, maging doon sa Mayporac at Angeles City sa lalawigan ng Pampanga, kung saan natuklasan nga ang napakaraming SIM card na ginamit umano sa pandaraya at scamming activities. Sinabi pa ng National Telecommunication Commission na mga aktibidad na ito ng scam ay umaabot sa buong rehiyon ng Asia kaya hindi madaling masugpo.
Gayunpaman, kinikilala ng ahensya ang pangangailangan na pahusayin pa ang pagpapatupad ng SIM card registration. Sa ilalim nga ng batas, ang pagbibigay ng mali o kathang-isip daw na impormasyon kapag nagparehistro ay isang paglabag na may parusang pagkakakulong mula 60 na buwan hanggang 2 taon o multa na hanggang 300,000 piso o pareho. Para naman sa mapanlinlang na paggamit ng rehistradong SIM card, kasama yan sa parusa ang pagkakakulong ng hindi bababa sa 6 na taon o multa na 200,000 pesos o pareho. Samantala kasabay ng lalo pang paglubo ng mga kaso ng dengue sa Pilipinas, iniulat ho ngayon ng Philippine Health Insurance Corporation ang pagtataas nito ng mga package benefit para ho yan sa mga pasyenteng tinamaan ng dengue. Ayon sa PhilHealth, ang dati hong 10,000 piso o 10,000 pesos na package benefits para ho sa mga dengue patients o mga pasyente na tinamaan po ng dengue, tumaas na raw ho ito at naging 13,000 pesos o 13,000 piso. Ayon sa PhilHealth, maaari na po itong ma-avail ng mga pasyenteng nako-confine sa mga ospital sa buong bansa na ang sakit po ay dengue. Una hong iniulat ng Department of Health ang pagtaas ng dengue cases sa buong Pilipinas, kung saan ay maraming mga rehiyon ang nakitaan po ng malakihang pag-angat o pagtaas ng kaso. Ayon sa Department of Health, mayroon ng kabuuan na 70,498 na mga dengue cases sa buong Pilipinas. Mula ho sa naturang bilang, umabot na sa 197 yaong mga namatay. Patuloy namang nananawagan ng ahensya ng maagang pagre-report o maagang pagpapakonsulta upang kaagad na maagapan at mabawasan man lang ang mortality o bilang ho ng mga namamatay. Samantala, muling nagpakita ng abnormalidad ang Bulkang Taal sa nakalipas po yan ng mga oras. Ayon nga sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nagkaroon ng steam plume o usok na meron pong taas 2,100 ang taas. Indikasyon ito ng malakas na pagsingaw na napadpad sa may timog kanluran at kanlurang timog kanluran ng Taal. Nakadetect din ang PHIVOX ng volcanic tremor na tumagal yan ng 12 minuto. Habang meron din umanong pangmatagalang pag-impis ng Kalakhang Taal Caldera na may panandalian din na pamamaga sa gawing hilaga at timog silangan ng Taal Volcano Island. Gayunpaman, hindi pa ito pasok sa mga palatandaan para magtaas ng alerto dahil bahagi pa rin ito ng mga karaniwang aktibidad ng isang aktibong bulkan. Meron na ho tayong 27 minutes makalipas po ang 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, iniulat po ng Philippine Statistics Authority ang pagtaas ng inventaryo ng bigas sa Pilipinas hanggang noong Mayo ng taong 2024 o Mayo ng taong kasalukuyan. Batay sa talaan ng naturang ahensya, mayroon na raw hong 2.08 milyon na metro tonelada ng bigas ang kabuuan pong rice stocks sa bansa sa naturang panahon. Ito ay mas mataas ng 10.3% kung ikukumpara sa 1.88 million na metriko tonelada na naitala sa kaparehong panahon noong taong 2023. Ito ho yung nakalipas na taon. Kung ikukumpara naman sa inventory ng bigas noong Abril, mas mataas ito ng 11.8% sa naturang buwan ay umabot daw ho lamang sa 1.86 million metriko tonelada ang naitalang stock ng bigas. Sa mga commercial rice, umangat din ng 45% ang stock kumpara ho sa nakalipas na taon. Samantala sa kabuuan po ng stock ng bigas sa bansa, noong Mayo ay 55% dito ay nasa mga household o sa mga kabahayan. 41.6% naman ay mula ho o nasa mga commercial sector, habang ang nalalabi na 3.3% ay nasa mga depositoryo, mga warehouse ng National Food Authority. Una lang ang sinabi ng National Food Authority na nalagpasan na nito ang target na mabiling mga palay sa buwan ng Hunyo dahil sa magandang bentahan at bilihan sa pagitan po nila ng mga local farmers. Samantala naman, inaasahang bababa ang produksyon ng palay sa buong Pilipinas mula yan Abril hanggang Hunyo ng kasalukuyang taon ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority. Batay nga sa pagtaya ng ahensya, maaaring bababa ang rice production ng 3.89 milyong metrikong tonelada sa pagtatapos yan ng Hunyo o ikalawang quarter ng taon.
Ito ay matapos nga o mas bababa pa sa 8.4% kung ikukumpara sa 4.25 milyong metrikong tonelada na naani naman sa kaparehong panahon noong 2023. Iniulat din ng Philippine Statistics Authority na mas mababa ang tinatayang aanihin o harvest area o mga sakahang pag-aanihan po ng palay sa ikalawang quarter. Sa pagtatapos nga ng second quarter, maaari daw na abot lamang umano sa 892,400 na hektarya ng mga sakahan, habang sa kaparehong period naman nung nakalipas na taon ay umabot ito sa 960,870 na hektarya ng mga palayan. Batay nga sa talaan ng PSA, umabot na sa 2.54 million metrikong tonelada ang naani na ng mga lokal na magsasaka hanggang noon po yung unang linggo ng Mayo ng taong kasalukuyan. Alas 12:30 na po ng tanghali, mga kabombo. Abangan humamaya, makakausap po natin si Coach Rick Kilongares ng The Point Guard Academy. Ito ay kaugnay pa rin sa naging laban ho ng Boston Celtics at ng Dallas Mavericks. And of course, mamaya, update din po tayo sa mga kaganapan doon sa may bahagi po ng Boston habang sineselebrate ito hong pang-18, pang-18 na championship ng Boston Celtics. Abangan po lahat ng yan mamaya sa ating pong palatuntunan. Sa iba pang mga balita, pinag-aaralan na ng Water Resources Management Office ang posibilidad na pagpayag sa mga water district at yaong mga water service providers na magtayo ng sarili nilang mga water refilling station services. Ito ay sa pagdanais ng naturang ahensya na makapagbigay ng magandang kalidad ng tubig sa mga consumer sa buong Pilipinas o sa buong bansa. Ayon kay Head Carlos Primo David, magiging daan din ito upang lalo pang maging mas mura ang presyo ng tubig dahil ang mga itatayong water refilling stations ay tiyak daw na magkakaroon ng maayos na regulasyon at maintenance. Kung mangyayari ito, maaari daw na makapagbebenta ng tubig na mas mababa kaysa dun sa 30 pesos hanggang 35 pesos na bentahan sa bawat container na mayroong laman na 19 liters. Una na rin anyang napag-usapan ito ng mga opisyal ng Water Resource Management Office at inaaral na ngayon ang magandang implementasyon dito. Batay sa listahang tubig ng National Water Resources Board, mayroong kabuuan na 28,277 na sa buong bansa. Maliban po dito, maabot na rin sa 1,256 sa mga malalaking water refilling station at kabuuan na 723 na mga water district sa buong Pilipinas. Samantala, ikinukonsidera naman ng Philippine Ports Authority ang pagbalangkas ng master plans para sa pagtatayo ng 10 seaport terminals sa bansa sa buwan ng Agosto. Ito ay kasabay na rin po ng layunin ng pamahalaan na mapag-ibayo pa ang cargo movement at mga aktibidad sa turismo. Ayon nga sa PPA, isang bidder ang nagpahayag na ng intensyon na kumuha ng 32.29 million pesos na consultancy services contract para sa pagsasagawa ng feasibility studies at pagbuo ng master plan sa klawang iba't ibang seaports sa bansa. Ang mga terminals na ito ay doon po yan sa may Pasukin, Ilocos Norte, Puerto Galera sa Oriental Mindoro, ang Taytay sa Palawan, Buenavista, Guimaras, San Carlos, Negros Occidental, doon din sa Dumaguete, Negros Oriental, sa may Lazi, Siquijor, Catbalogan, Samar, Zamboanga sa may Zamboanga del Sur at Cadianao doon naman sa Dinagat Islands. Nakatakda namang magsumite ang naturang bidder ng karagdagan pang requirements para sa naturang proposal. Sakali daw na makwalipika ito, igagawad ang naturang kontrata sa buwan na ng Hulyo. Bibigyan naman ang mapipiling bidder para sa proyekto ng 1 taon mula nang matanggap ang notice para magpatuloy sa pagkumpleto ng pag-aaral sa nasabing proyekto. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, kasabay ho ng paglubo ng mga dengue cases sa Pilipinas, iniulat pa rin po nitong Philippine Health Insurance Corporation yung pagtaas ng mga package benefit para ho sa mga pasyente ho nito na meron pong mga dengue cases. At ito ayon sa Philippine Health Insurance Corporation ay aabot na raw sa hanggang 13,000 yun pong bilang o yung pong package na para ho yan sa mga tinamaan ng dengue. Kuha po tayo ng mga update tungkol pa rin po dito mamaya sa pamamagitan po ng Philippine Health Insurance Corporation at ng Department of Health. Samantala ho muna.
Kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat. Ang paggamit daw ng e-license ng mga motorista sa kalsada, pinaplansya na yan ng Land Transportation Office. Kumuha pa tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-uulat ni Bombo Joanna Martinez. Pinaplansya pa ng Land Transportation Office ang plano nilang pagpayag na gamitin ng digital driver's license sa mga motoristang bumabaybay sa kalsada. Ito ay may kaugnayan sa pagsusumikap ng nasabing ahensya na sumabay sa digitalisasyon kung saan imbis na ang original driver's license ang dadalhin, ay sinisikap ng LTO na ang nasabing electric version na lamang ng kanilang lisensya ang maaaring ipakita. Pag-aamin ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza, patungo na raw ang ating bansa sa ganitong hakbangin, ngunit kinakailangan munang dumaan sa masusing pag-aaral sa tulong ng iba pang mga ahensya upang maipatupad ito ng ayos at masigurong walang anumang isyu ang lilitaw kung mauumpisahan na. We are now coming up, no? Siguro ito in coordination with the ICT. Ito yung e-license natin, no? Electronic license po natin. We'll come up with the proper guidelines para yung mga enforcers po natin properly informed. Pero yes, doon tayo papunta. Siguro within this year, dapat mas widely accepted ang electronic licensing. Ang ilan kasi sa mga isyu na kanila ritong nakikita ay pahinggil sa security. Maaari raw kasing pekein o kopyahin ng ilan, lalo na ng mga masasamang loob ang detalye sa nasabing mga lisensya, kaya naman talaga raw na kinakailangang pag-aralan at siguraduhin hindi nila ito magagawa. Habang nilinaw naman ng Land Transportation Office na tanging ang deputized agents lamang nila ang maaaring kumumpiska ng mga lisensya ng mahuhuling motorista na lumalabag ng batas trapiko sa kalsada. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin, meron na lamang tayong 23 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa Mantala, mamaya abangan po ang ating pong interview kay Coach Ricky Lungares nga ng The Point Guard Academy. Kaugnay pa rin po dito sa mainit-init pa selebrasyon dito ho sa naging panalo ng Boston Celtics dito ho sa 2024 NBA Finals o itong NBA Finals 2024. Kasama ho natin live via Zoom ang isang basketball coach, si Coach Ricky Lungares ng The Point Guard Academy. Coach, magandang umaga o magandang tanghali po sa inyo at welcome back sa Bombo Radio Philippines, Coach. Magandang tanghali sa iyo. Ito na nga, natapos na yung series natin ng Mavs versus Celtics. Maaga ho natapos, Coach, okay. Ano pong take ho ninyo, Coach, doon ho sa naging resulta ho ng laban ho kanina? One game para ho sa Dallas, 4 na game para ho sa Boston, at of course, naiuwi nga po ng Boston ito hong ika-18 na kanilang championship sa kasaysayan po ng Boston Celtics. Anong take ho ninyo sa kabuuan po ng serye, Coach? Ayun, yung sa laro kanina, actually, again, ang sinasabi natin palagi is basketball is a team game. Relying on one-on-one player can't win championship. Yung difference between Boston and Mavs is yung Mavs masyado silang nag-rely sa one-on-one game ni Luka at ni Kyrie. Na kung mapapansin nyo kanina, talagang halos hindi na umiikot yung bola. Isang pasa, tira, or sometimes hindi na talaga nakakapasa. Panay isolation yung nangyayari sa Mavs. Kung mapapansin natin, yung Mavs meron lang 18 assists compared to the Celtics na merong 25 assists. Tapos ang isa pang istorya ng laro kanina, yung 3-point shooting ng Celtics kanina. On the first half talaga, parang natapos na nila yung laro kasi sa first half, halos 40% yung 3-point shooting ng Celtics kumpara sa halos hindi pumapasok yung mga 3-point shot ng Mavs. And again, it goes to the credit to dun sa 5-out offense ng Celtics. Talagang they're trying to find the open man. Talagang sa every possession nila, they will have like 3, 4, 5 passes, kick out to the corner. So yun yung naging istorya talaga nung laro kanina.
Yung performance ng Celtics ngayon, malayong-malayo, coach, doon sa naging performance ng Celtics noong 2022. Kasi mapapansin po ninyo yung opensa ho nila ngayon na parang level up compared doon sa kanilang 2022 finals run, coach? Oh, number one, kasi yung mga players ng 2022, talagang mga bata pa sila noon. Tapos they stick together, they stayed sa Celtics. So kaya nagkaroon sila ng talagang cohesiveness, kumbaga. Like si Jason Tatum, si Jaylen Brown, Derek White, di ba? Plus the addition of Drew Holiday. So talagang ibang team na ngayon yung naglalaro. Maturity yung nakita ko dito sa team na to, na dati talagang they play na parang one-on-one game din, kanya-kanyang tira din, kanya-kanyang pasikat. So ngayon they played like talagang real team na, ayun nga, since 2 taon na sila magkakasama, since then, and the experience of that championship, yun yung nagdala sa kanila kung bakit nakuha nila ngayon yung 18th championship nila. Sa part po ng Dallas, coach, ano yung nakita ho ninyong weakness ho nila sa 5 game na kanila pong pinagdaanan against the Boston Celtics? Again, the contribution of the other players than Luka and Kyrie, sobrang absent yung ibang players. Talagang pag sinabi mong Mavs, talagang ang baka matandaan mo lang na pangalan is Luka and Kyrie. Sumusunod na dyan, very random, like Derrick Jones, kanina tumulong ng 10 points. Si Josh Green, papasok yung 3 points niya. Pero inconsistent di ba? Ang consistent lang talaga sa Mavericks is Luka and Kyrie. Hindi talaga kaya dahil yung kalaban natin, yung Celtics, talagang naglalaro as a team. Tignan mo naman yung points contribution ng Celtics. Jason Tatum, 31 points. Jaylen Brown, 21 points. Derek White, 14 points. Drew Holiday, 15 points. Tapos meron pang meron pang Sam Hauser na medyo nagbigay ng buena sa kanila kanina. Yung napanood mo ba yung buzzer beater na halftime? Yes, coach. Opo. Sa half, di ba? So that brought the again the momentum of Celtics na instead na 18-point lead lang, less than 20. Dun sa pagbato niya ng 3 points, naging 21 bigla. So, napaka-laking bagay sa pagpasok ng third quarter, yung 21-point lead. So, imagine after that, third quarter, fourth quarter, naging average, hindi na bumababa halos ng 20 points yung lamang ng Celtics. What about yung contribution po nung sinasabi ho na parang curse against Kyrie Irving? Kyrie Irving is a champion, NBA champion, 2016, Cavs with LeBron James. Pero may sinasabi na parang curse against sa kanya kapag bumabalik ng Boston. In fact, 0-13 na ho siya sa Boston, coach, So 13 losses and wala pa pong naipapanalo. May contribution ho kaya ito, coach? Again, he did not clear that issue kasi hindi siya nanalo dun sa Boston, and it will stay like an issue kay Kyrie and the Boston Celtics. Pero nakita naman natin kanina after nung ilabas siya ng Mavs, nakipagkamayan naman siya sa lahat ng Celtics. I think the beef is already gone between Celtics and Kyrie. So yun nga lang, parang naging curse na nga sa kanya. Siguro nataon lang naman. The Celtics is a better team than Mavs. Yun lang naman talaga yung storya doon. Going back nung October of 2023, nung kasimula po ng season 2023-2024, ina-expect ho ba ninyo na ang Boston ang siya mananaig po sa finals, coach? Got muted? Hello, sir. Okay. Nung finals po ng nung October of 2023. Nawala yata yung audio ko. Pero, again, dun sa 2023 and 2024 season, ang ine-expect ko talaga, again, ang mag-rise dito sa conference nito is yung Celtics. Yung kabilang team ang medyo hindi natin masiguro kung sino dahil nandun nga yung Denver Nuggets, tapos yung the rise of Timberwolves nga. So, again, always naman ang contender is Celtics. Pero ako kasi, Lakers talaga ako. Ayan, ni-reveal ko na sa'yo, ha? I'm a true fan of the Lakers and hoping to have Lakers Celtics someday again. Ayan, kasi medyo magiging issue na naman
na naungusan ng Celtics ang championship ng Lakers, parang ganon, di ba? Okay, speaking of Lakers sa Celtics, coach, sa Pilipinas parang malawak na yung fan base ng Lakers and Celtics and even Golden State Warriors and Cleveland Cavaliers, So, lalaki ho kaya lalo pa yung fan base ng say Dallas Mavericks at itong Boston Celtics after po nitong serye ho na ito? Ayun, medyo nawala yata yung audio from your side. Okay. Clear ba ako sa'yo? Yes, coach. Opo. Pero anyway, coach, maraming salamat. Thank you so much for joining us muli sa Bombo Radio Philippines hanggang siguro next year sa susunod po na season muli ng National Basketball Association o NBA, coach. Okay, since di kita marinig, last word na lang ako, no? Again, Okay. Basketball is a team play. Relying on one-on-one player can't win championship. Nakita niyo kung paano maglaro yung Boston Celtics. Kung 5 yung nandun sa loob, 5 yung nakakahawak ng bola sa pasahan, and your opponent will be clueless kung paano kayo madidepensan. Sa tingin ko, yun yung naging problema ng Mavs. They rely so much on Kyrie and Luka na halos hindi umiikot yung bola. Napakahirap para sa isang team depensahan kung 5 yung option mo natitira. And even to the extent of stretch 4 or stretch 5 na si Al Horford, tumitira ng 3 points, napakahirap pong bantayan yan para sa isang team. Kaya once again, congratulations po Boston Celtics sa Finals MVP natin. Congratulations din si Jaylen Brown. Maraming salamat at salamat po sa Bombo Radio para sa pag-imbita sa akin to analyze the game. And also shout out po sa the Point Guard Academy students at mga coaches. Maraming salamat. Thank you so much. Maraming salamat po sa inyo, coach. Ingat po kayo. Mga kabumbu Caster Nation, ang ating po nakausap si Coach Ricky Lungares ng The Point Guard Academy. Kaugnay pa rin po dito sa katatapos lamang na NBA Finals 2024. Tinanghal nga po na most valuable player itong si Jaylen Brown ng Boston Celtics. Samantala muna mga kabumbo, sa iba pang mga updates ho tayo. Meron na ho tayong 14 minutes bago po sumapit mga kabumbo ang alauna ho ng hapon. At sa iba pang mga balita, sa iba pang mga updates, sasalang po sa malawakang training ang mga guidance counselors, mga mental health professionals at mga student leaders sa mga kolehiyo at universidad sa buong bansa upang tumulong ang mga ito sa kampanya para humatuldukan ng mga suicide cases. Ito ho'y kasabay ng pagnanais ng Commission on Higher Education na matuldukan ang mga kaso ho ng suicide. Maliban sa mga ito, sasalang din sa training ang mga school administrators at mga faculty members. Bahagi ho ng magiging training ng mga ito ay ang pagkakaroon ng maayos na identification, management at referral sa mga estudyante na posible hong iniisip o may posibilidad na gawin po ang pagpapakamatay. Kailangan anya na gumawa ng paraan ng mga school administrators o mga administrations upang matulungan ang kanilang mga mag-aaral na harapin ang anumang problema na posible ho nilang binabalikat. Batay sa isang pag-aaral na isinagawa ng University of the Philippines Population Institute noong 2021, 20% ng mga kabataang Pilipino ay nauna ng inisip o ikinonsidera raw ang pagpapakamatay. Noong school year 2021-2022, iniulat po ng Department of Education na aabot sa 404 na mga estudyante ang nagpakamatay. Maliban po rito, naitala rin ng Department of Education ang hanggang sa 2,147 na nagtangkang magpakamatay sa loob din ng naturang school year. Samantala, umabot na sa 2,583 ang bilang ng mga residente sa National Capital Region na natulungan ng pamahalaan sa ilalim yan ng Oplan Pag-abot Program ng Department of Social Welfare and Development. Ang mga benepisyaryo nga ay natukoy bilang mga palaboy o nakatira lamang sa mga lansangan sa Kamay-Nilaan. Batay sa datos na inilabas ng ahensya, 1,664 mula sa mga mahigit 2,500 na benepisyaryo ay nagawa nitong mai-refer sa mga lokal na pamahalaan, lalo na ang kanilang mga orihinal na pinagmulang lugar. Nasa 880 naman mula sa mga ito ang napauwi sa kanilang mga probinsya. Umaabot naman sa 891 ang pansamantalang ipinasok sa mga temporary shelter at mga residential care facilities ng DSWD.
Nabigyan din ng tulong ang kabuang 321 sa mga ito. Sa ilalim naman yan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Una na ngang binuo ang Oplan Pag-abot Program ng pamahalaan sa pagnanais na matulungan ang mga pamilya at individual na naninirahan sa mga lansangan at mabigyan din sila ng nararapat na intervention upang hindi na bumalik pa sa mga lansangan. Meron na lamang ho tayong 12 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon, mga kabombo. At sa pagkakataong ito, dakuan na po natin ang ating mga provincial report. Unahin po natin, maki-update po tayo dyan sa may bahagi po ng General Santos. Mahigit sa 5 billion pesos na pinsala ho sa nasunog na fishing vessel din po sa may General Santos. Yung po kawalan daw ng fire truck at mga hydrant sa General Santos Fishing Port o Fish Port. Pinupuna ho sa ngayon. May nakuang report po dito ang Bombo Radio General Santos. Ipagkakatiwala ni Boy Reyes, ang Operation Manager ng Pescarits Manufacturing Corporation ng Gensan, ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa sanhi ng sunog sa isa sa mga fishing vessel na pinamamahalaan nito. Nakada kasi ang fishing vessel na PMC-22 nang biglang sumiklab ang apoy. Nang mga oras na iyon, pumunta ang piyado sa opisina ng Philippine Coast Guard para humingi sana ng clearance upang makalis na patungo sa karagatang bahagi ng Mati, Davao Oriental. Isa sa mga panawagan nito sa manager ng Fishport na magkaroon sana ng sariling fire truck o hydrant na magamit kung sakaling magkaroon ng sunog. Sinabi ni Reyes na ito na ang pangalawang pagkakataon na nasunog ang isang fishing vessel sa Gensan Fishport. Tinatayang nasa mahigit na 5 million pesos ang pinsalang dulot ng pagkasunog ng sasakyang pandagat kahapon. Gayunpaman, wala namang mga tripulante ang naiulat na nasugatan matapos tumalon sa dagat ang mga ito. Actually, dapat yung fishport, ano yung mga hydrant or fire truck na magamit in case of emergency. Ang mga fire truck nasa outside the fishport na eh. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Gensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Bantay Bigas muling mananawagan sa pagpapalakas ng lokal na produksyon ng bigas sa bansa ngayong nalalapit na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay niyan, may kabuang pag-uulat ang Bombo Radio Dagupan. Dapat iprioridad ang pagpapalakas ng lokal na produksyon at hindi importasyon. Yan ang ibinahagi ni Cates Sevillao, spokesperson ng Bantay Bigas ukol sa upgraded na palay procurement na target ng National Food Authority sa unang 6 na buwan ngayong taon. Aniya na talaga namang bibili ng palay ang National Food Authority, ngunit kasabay nito ay dapat umayon sila sa anumang klase ng ibinebenta ng mga magsasaka. Kapag freshly harvested o sariwa ang ibinebenta dahil sa kakulangan ng biladan o mechanical dryer at dapat aniya ay may direktang bibili sa mga magsasaka gaya na lamang ng paglalagay ng buying station sa mga barangay. Hindi lamang simpleng pag-upgrade ang kailangan, ngunit ang pagpapalakas ng lokal na produksyon sa bansa. Mangyayari lamang ito aniya kung tutugunan ang kakulangan ng lupang sakahan, pagsiguro na hindi maagaw sa kanila ang kanilang lupain, gayon din ang pagbibigay ng subsidiya sa ating mga magsasaka dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng cost of productions. Dagdag pa ni Estavillo na kung talagang seryoso ang gobyerno ukol dito ay palawakin ang tunay na reforma sa lupa at gawing prioridad ang pagpapalakas ng lokal na produksyon at hindi importasyon. Siyempre malapit na yung State of the Nation address ni BBM. Yung mga pangako nito, kabaliktaran lahat yung nangyayari. Kaya patuloy kaming mananawagan sa lahat ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na yung mga consumers, mga magsasaka, na igiit natin sa gobyerno na gawin niyang prioridad yung pagpapalakas sa ating lokal na industriya sa pagkain. At palakasin yung ating lokal na produksyon, hindi importasyon. At patuloy yung ating panawagan, magkaisa tayo na patuloy natin ipanawagan na ibasura yung RA 11203. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Ang Transport Group, pabor daw na hulihin yung mga unconsolidated mga jeepney upang malaman kung sapat ang bilang ng mga pampublikong sasakyan sa ating bansa. May dakwang report po dito ang Bombo Radio Legazpi. Iminungkahi ng isang transport group na hulihin na ang mga jeepney na hindi nag-consolidate sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay National Public Transport Coalition Chairperson Aria Lim. Dapat na simula na ang naturang hakbang upang malaman kung talagang sapat ang bilang ng mga modernized jeepney at mga nakapag-consolidate. Inamin din ito na sa ngayon ay hindi paramdam ang kakulangan sa bilang ng mga pampublikong sasakyan dahil hindi papasukan ng mga mag-aaral. Subalit oras na magsimula na umano ang pasok, tiyak na mararamdaman na ang perbisyo ng naturang programa sa public transport, lalo pat itinigil muna ng 5 taon ang operasyon ng Philippine National Railways. Ayon kay Lim na walang ibang maapektuhan sa hakbang kundi ang mga commuters at mga drivers na naghahanap buhay. Dahil dito ay patuloy ang panawagan ng grupo na muling pag-aralan ang mga ipinapatupad ng mga polisiya ng pamahalaan. Hulihin, kung dapat hulihin, huwag pabiyahin para malaman natin kung magkakaroon tayo ng problema doon sa mga mananakay natin. Kasi pag nagkaroon, wala pa nga halos pasukan, nararamdaman na ng taong bayan yan eh. Una ang magsasalita dyan, not the jeepney driver, not the government LTFRB officials, but yung taong mananakay na nahihirapan sila. Yun yung akin punto. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wandasa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Maki-update po tayo mga kabombo dito ho sa paparating na palarong pambansa 2024. Malapit na ho ito, no? Sa Hulyo na po ito. Yan daw hong Cebu City Police Office, pinaigting pa po yung seguridad para ho yan sa palarong pambansa 2024. Makibalita ho tayo sa report ng Bombo Radio Cebu. Pinaigting ng Cebu City Police Office ang kanilang paghahanda para matiyak ang mahigpit na seguridad sa palarong pambansa 2024. Lalo na't dadaluhan ito ng mga atleta at delegado mula sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Ito ang tinukoy ni Police Colonel Araneo Dalugdog, ang City Director ng Cebu City Police Office, na nakipagpulong ang kapulisan noong nakaraang linggo sa mga kinatawa ng pamahalaang lungsod at ng Department of Education para pag-usapan ang mga kinakailangang paghahanda para sa nasabing event. Ibinunyag ni Dalugdog na kailangan nilang magtalaga ng mas maraming pulis sa pagkakataong ito dahil inaasahan nilang higit sa 20,000 na mga delegado. Hindi pa kasali rito ang pamilya ng mga atleta na sasama sa kanila. Nabatid na balak ng City Police na gawing zero crime event ang palarong pambansa, kaya naman mas maraming mga kapulisan ang ilalagay sa mga venue at billeting area para mas masiguro ang kaligtasan ng mga atleta. Isa sa kanilang mga pangunahing alalahanin ay ang pag-iwas sa robbery at ang iba pang krimen na nagtatarget ng mga delegado, kabilang ang mga kriminal mula sa mga kalapit na rehiyon at probinsya. Gayunpaman, hindi pa napagdesisyonan ng Cebu City Police Office ang eksaktong bilang ng mga kapulisan na kailangan para matiyak ang seguridad sa palarong pambansa. Coordination meeting in relation to the upcoming na palarong pambansa. All committees involved sa venue and billeting. Sa amin, sa Cebu City Police Office, kami nagpapasalamat sa mga mamamayan sa Cebu City at mga augmentation na personnel natin coming from Cebu Province, Olapo City Police Office, Mandawi City Police Office, and other provincial police office na sila ay tumulong sa ating seguridad upang masiguro natin na ligtas ang ating mga kababayan, lalo na yung mga delegates natin. Ating napakinggan si Police Colonel Araneo Dalugdog, ang City Director ng Cebu City Police Office. Mula rito sa lungsod at lawigan ng Cebu, Bombo Jona Kanyati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo Nation, bago po ang ating Orasyo Emperata, nais namin kayong muli po ay imbitahan na maliban sa Bombo Radio Philippines News Center Makati. Maaari po ninyong matunghayan ang ating 31 o 31 na fully digitalized AM at FM station. Sa pamagitan po yan ng ating mga social media account. Pwede po ninyong i-follow and of course i-like ang aming pong Facebook page. Meron din po tayong TikTok account o TikTok page, YouTube channel at of course ang ating pong Bombo Radio Philippines o Bombo mobile app na maaari po ninyong ma-download via Google App Store or kung hindi naman pwede po ang Apple Store. Para ho sa karagdagang mga balita at mga mahalagang impormasyon, pwede po tayong tumutok mga kabombo sa atin po mga provincial station. Halimbawa sa mga kababayan po natin, mga listeners at viewers natin dyan sa may Visayas area,
Meron po tayong Bombo Radyo Iloilo dyan sa may Western Visayas. Meron po tayong Bacolod or Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Cebu, ang Bombo Radyo Rojas, Bombo Radyo Kalibo at ang Bombo Radyo Tacloban. Mga kabombo, bago naman po tayo magtapos, inanyayahan po namin kayo na samahan kaming manalangin ng Orasyon Imperata for deliverance from calamity. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Hanay sa Uto. Sa gihapon diri sa UFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes sa Hunyo 18 tuiga 2024. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hoover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, miyembro sang Iloilo City Traffic Management Unit ginaligar nga gapangwarta samtang gapatigayon sang clearing operation sa Molo. Nag-responding nga barangay opisyal sita sang pulis bangod nga wala nagsuksok sang helmet. Naglabot pa sa punto nga si Barangay Kagawad kag ang head sa Iloilo City Traffic Management Unit nagasabtanay. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Iloilo City Mayor Jerry Treñas handa nga mawion ang deklarasyon kay Engineer Roy Pacanan or bato kay Engineer Roy Pacanan bilang persona non grata. Sa dugang pa nga mga balita, update sa politika, liwat or garin liwat sa pagkabisi gobernador sa probinsya sa Iloilo. Samtang Mayor Jerry Treñas ginapathag nga pwede makapatindog liwat sa ilang balay ang mga nasunugan sa Rizal kag Tanza Bonifacio. Sa kaanggot niya balita, mga nasunugan sa duha ka mga barangay sa city proper sa dugang sining mga clothing donation, sila bina mga underwears na kinahanglan. Dugang pa nga mga talupang doon karon kag mga mainit nga mga balita. Office of the Civil Defense Regional Office 6 padayon sa gihapon ang pagmonitor sa Mount Canlaon bangod hindi pa ini matawag nga normal or yara sa normal state. Kag mga manugbaligya sa merkado sa Buena Vista, Guimaras, problemado sa hindi patas nga patakaran. Muli madalaguan ng mga balita, issues kay informasyon na may sentro karon sa aton sining nga pagpangalaga sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Ano ang natabo sa Barangay San Pedro sa distrito iya sang Molo na naglabot sa punto nga nagsabtanay ang barangay official kag official sa Iloilo City Traffic Management Unit. Kagano kamatuod nga may miyembro sa Iloilo City Traffic Management Unit nga nagapangayo sa kwarta. Check ta si Bombo Angel Tan sa iya sining follow-up report. Jel, sa report please come in. Philippine Standard Time, 2 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa. Standby kay nag-connect kita sa linya ni Bombo Angel Tan sa dugang pagid sining mga impormasyon. Sa aton sining karon nga mga kabombo. Initial information naton nagresponde si
Barangay Kagawad Romar Martires, no? Sang ginatawgan sang mga pumuluyo nga nagapanigayon sang clearing operation ang Iloilo City Traffic Management Unit. Nagpadulong si Kagawad Martires agud nga magbulig kung tani. Mag-assist man to iya sa mga nagapatigayon na bisang clearing operation. Sa iya sini nga pagdali-dali, sanding sa impormasyon nga nakuha naton, why siya makasuksok sa iya sini nga helmet. Tapos, natabo sini Manwa do kasubong iya nga daw hindi mayo ang pag-approach sa iya sang isa ka pulis. Kag pila pa to ka mga senaryo nga nagluluntad nga nagresulta man sa hindi maayo siniya nga pagbayloanay sa mga tinaga sa nga barangay opisyal kag opisyal sa nga syudad sa nga Iloilo o sa city government. Sa baya kay check naton ina sa dili gilamang madugay diriman sa aton sini nga pagpangalagad sa bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Madamo sini ang nagkalipay nga sa ika-18 nga kahigayunan na angkon sa Boston Celtics ang kampyonato. 18th title sa National Basketball Association ginsecure sa Boston Celtics sa pagpangunaman sa finals MVP nga si Jaylen Brown kaupod sa kay Jason Tatum, Drew Holiday, si Al Horford kag subong man si Derek White. Hambal ni Derek White sinya worth it man na bisan na pingas or na pihak gidi ang akon sini na utod ang akon sini nga ngipon. Okay lang. Importante champion kami. Sanbaya sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Check ta naton ang balita direktamente sa Iloilo City Hall. Si Kagawad Romar Martires padulong sa Iloilo City Hall agod nga ipalambot ang iya sininga concern sa kay Mayor Jerry Treñas. May kantanan sa hindi mayo sininga mga ginabuhat sa pila ka mga opisyal sa city government. Ibalo naton kung ano ang nag-transpire pagidugang sa nasambit sinikaron nga complaint sa barangay Kagawad sa barangay San Pedro sa distrito iya sa Molo. Check ta si Bombo Angel Tan this time direktamente karon sa may City Hall Jail sa report. Please come in. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Arana, Jail, please come in. Siyam nagpadulong diri sa opisina ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang isa sa mga kagawad sa bahin sa distrito sa Molo diri bala Bombot Siyam bangod sa iya diri nga reklamo man nga initially diri do na insulto inisya kuno sa pahayag man ni Mr. Ocona retired Colonel Uldarico Garbanzos regarding diri sa issue Bombot Siyam bangod ang plastada diri nga may clearing operation gali didto ang Iloilo City Traffic Management Unit sa bahin sa isa ka barangay Bomot Siyam diri sa may diri sa bahin sang San Pedro Molo. Si Kagawad Romar Martires ini siya Bomot Siyam kung sa diin nga tiuna diri according diri sa iya nga naga-drive ini siya sang motor gilayon dito sa area upon receiving the information nga may ara gali nga clearing operation. Pero ang iya diri nga plastada wala siya sang helmet samtang nagamotor. Pagkatapos sini nga after kwan Bomot Siyam nga tigin paparahan ini siya sang pulis ginhambalan dugin singgitan niya dugin sitkitan bala Bomot Siyam nga wala ini siya kuno sang helmet gilayon man nga nagapa untat sang pagpadalagan niya sang motor si Kagawad Martires. Rason niya tigin istorya siya sang pulis kaga abaton niya man ang iya diri nga violation. Pagkatapos, sa clearing operation, sa pagkamatuod, uno diri Bomot Siyam, nagpasalamat in sila, bangod ni clearing operation, dito sa may barangay San Pedro Molo, bangod, problema, gidman na kuno nila ang mga salakyan, bala nga nag-obstruct sa dalanon. Pero kay ni Ara, diri duha ka motor Bomot Siyam, nga Ara sa kilid na lang nga daan, naging puro pahigad, nga gin istorya, diri ang Traffic Management Unit, nga i-exempt lang anay bangod dito sila iya sa sulod gin allow sa iya ila barangay
nga makaparking ang didto nga mga motor sa kilid lang tayo Bombot Siam. Pero with this one, ginistorya man ni Kagawad Romar Martires, si retired Colonel Garbanzos, kasi hambal ni retired Colonel Garbanzos diri nga i-relay lang o kung istorya ko ng officer in charge nga ara sa field. Kaya hambal diri sa nga na istorya ni Kagawad Martires nga ikuanon lang Bombot Siam, sundan lang diri kuno sa may impounding station ang motor kay ti para makitaan kuno sa mga pumuluyo nga wala sang exempted sa ila nga pagpatuman sa clearing operation kag ti nagpasugot naman lang dili si Kagawad Martires kaging pasundan ini siya sa mga tag-iya sang motor. Pagabot dito sa may impounding station, kung sa may impounding area, ginapasuni diri Bombot Siam nga ginpangayuan sang kwarta ining duha ka mga persona nga tag-iya sang motor. 200 pesos kag 100 pesos kuno pang pamahaw sa mga kabombonaton. After na Bombot Siam, nag-settle naman to, nakuha naman ang nakastoryahanay naman. The next day, nagareklamo diri si Kagawad Martires sa chief o kung sa police diri regarding sa isa man to bala ka police nga nag-sit-sit sa iya or gintawag ini siya nga pasingkit dito sa ginsita ini siya nga wala naka-helmet, and then nag-feedback ini siya nag-feedback ang reklamo kay retired Colonel Oldarico Garbanzos. Rason nga ti do may confrontation diri sa bahin sang duha si Kagawad Martires kag kay retired Colonel Oldarico Garbanzos nga ti nga ako no ginreklamo pa kag wala man diri nakabalo gali si retired Colonel Garbanzos Bombot Siam nga mi ara nga pagpangilkil or pangayuay sang pamahaw nga natabo sa bahin sang duha sa bahin sang traffic management officer tong mga nagpatigayon sa clearing operations. At the same time sa bahin naman iya ni retired Colonel Garbanzos Bombot Siam. So umuna nagpadulong diri sila sa opisina ni Jerry Treñas para nga complain ini diretsyo ang nangin behavior ni retired Colonel Garbanzos kag tigin manduan ini sila o ginistorya ni Mayor Jerry Treñas nga maghatag sang ila affidavit sa bahin diri sang alkalde sa mga kabombonaton Bombot Siam. And then ti amo ng plastada sa subong hikuton diri anay sang kampo ni Kagawad Martires ining affidavit kaging kung sa ila ni Mayor Jerry Treñas kumbaga gin-required sa ila Bombot Siam. Okay. Same day na tabo initanan or may langat nga mga inadlaw mo Angel? Ang pag-istorya sa police Bombot Siam pagka next day na mo. Hindi. Labihin ko, ang clearing sa sano na tabo? Ang clearing do the other day lang. So, i-verify talaga ni Kagawad Martires Bombot Siam, no? Pero amo na ang pagsugid niya sa pulis, pag-report niya na sa pulis, duging patawayan na to. Ang impounding, kag ang clearing operation, first day na siya. Katuan lang sa YMCA, abo. Pagka next day, amo tong pagreklamo ni Kagawad about sa pulis, amo to do medyo nagpuan pa, dito gid nag-alsa nabalaan ni retired Colonel Garbanzos sa Bombot Siam mo. Amo to nag-feedback sa iyang istorya, rason nga dito nagkuan na, dito na nag-alsa man ni kag do medyo hindi maayo diri ang feedback kuno according kay Kagawad Martires. Bali sino nanugid sa behavior sang traffic enforcer nga nangayo sang kwarta? Wala ni sila actually nanugid Bombot Siam, wala nanugid si Kagawad Martires diri kay retired Colonel Garbanzos. Dukan na lang sa agin palampas lang to nila, pero ang ginreklamo kit nila atong behavior sang pulis. Nga tani kuno may pito ini siya sa pagsaway, hindi nga tiisit-sitan lang kag singgitan. Ang amo na bala nga way nga pagsaway bala Bombot Siam. Okay. Now, sang ara ang pulis tawag siya ni hindi man under sa kay Colonel Garbanzos o kay Mr. Garbanzos, sabi ang pulis to ya? Under kuno gali Bombot Siam sa team niya ang pulis. Under sa? Under sa clearing operations team bala. Okay, under sa clearing operations. So do amo to butang tabi do na insulto si Kagawad Romar Martires
kay ginsitsitan siya daway nga mag-approach ang pulis. So di niya ni ipalabot yata ni isa kay Colonel Garbanzos. Ginpalabot at diretso kay Mayor Jerry Treñas ni Bongbong Sam ang reklamo niya. Pero ang pagsitsit ni Balasakwan, pagsitsit ni sa iyas ng polis, una do may plano gid man siya posible nga ipalambot ini siya sa kapulisan, like sa chief gid sang pulis abi kung din ini siya ga-duty, pero ti wala ini siya gali nakabalubong Botsam nga direkta ang reklamo or ang supervision kay retired Colonel Garbanzos. But silingon ang feedback niya dito sa police station nagbalik kay retired Colonel Garbanzos rason nga tigintawagan ini siya kuno ni Sir Garbanzos aga pa, and dito sila medyo taasay tingog kag nagpabutyag abi sa natabo. Pero dito palang galigin spill out or ginsugid ni Kagawad Martires nga nangayo sang pamahaw allegedly iningduhan niya ka mga enforcers dira sa basin sang impounding Bongbong. Dito lang nasugid tani gani kuno according diri kay Kagawad Martires nga palampason niya lang diri ang natabo nga do wala na lang nga do okay naman lang to kay 300 pesos ang mantani kuno Bongbong mo. Pero dito medyo naman lang, and according to retired Colonel Garbanzos, paimbestigaran niya inis ko nung insidente man nga kung mag-amuning plastada, di posible ko nung i-terminate kaga si kaksan abisong ubra Bongbong. So uminati, sa bayan diri sa City Hall, nag-require diri si Mayor Jerry Treñas sang affidavit halin sa kampo or sa team ni Kagawad Martires para nga pirmado bala Bongbong kag wala na gid man abi sang question nga ti ara mi pirma mi statement kag ti pwede pa imbestigaran kung amo gid man na ang plastada sa mga kabombo naton. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Dere wabit ang report ni gikan sa Iloilo City Hall. Standby para nga mabalaan tagid ang dugang pagid sini nga mga plastada. Tingwa naton nga malabot ring linya ni Barangay Kagawad Romar Martires, no? Sa aton sini nga mga kabombo kag tingwaan taman ang linya ni Colonel Garbanzos. Para iya nga maplastar naton ini, no? Sa aton sini mga kabombo kay hindi naton gusto nga aton sini iya nga mga opisyal sa barangay, opisyal sa city government nagabinanggianay. Sa aton sini nga mga kabombo standby kay tingwaan ta nga malabot ang ila sining linya para maplastar ta sang mapatpat naton diri ang dugang sini nga mga impormasyon, no, sa aton sini karon iya nga pagpangalagad diri man sa Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo, no. Oras naton 16 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa sa aton man sining pagpangalagad mga kauturan, no. Kung kay isa ang mga kasubong sini iyang sitwasyon wala pwede man lang ni madala sa istorya, no. Maghinang panay, pero may mga instances man nga kung isa may mga mataas ang tingog or whatsoever, amo nang ginalikawan naton sa aton sini nga mga kabumbo kay ti lain na ng istorya karon niya kon mag-akto ka dira nga do authority ka, of which nga basi may ara ka man sa authority, but kung kay isa ba lang sobra-sobra hindi naman eksakto. Kung isa masubrahan ti do over naman kag makatugagid lamang sang hindi maayo sini sa ising kapariho nimo nga nagatrabaho man niya sa gobyerno sa aton sini nga mga kauturan. Standby kay check ta na ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. 17 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa. Dugang-dugangan ta mga balita kag impormasyon. Balikan ta mahatag kita na isang pila ka mga labing importante nga mga
paibalo. Oras na The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 16 to 22, 2024. It's another weekend of great musical entertainment sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villarus kagang iyang banda sa concert at the Plaza. Manginiinyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Hunyo 22, Sabado. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo mga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 23, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayo naton sa Ginoo nga ipahumuko ng tagipuson sa mga lideres sa mga conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1940. Ako si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isodto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo kay try naton liwat ang linya diri ni Barangay Kagawad Romar Martires. Para nga makuatang bilog sining iyang istorya sa likod sining pagpadulong sa talatapan sa alkalde agod magreklamo. Yari sa linya ta si Barangay San Pedro Molo, Kagawad Romar Martires. Kagawad, mayong hapon si Bumbot sa Manila, ikaw sa Bumbuanay sa Udto, sir. Ay, mayong hapon gid Bumbot Jam kag sa imong tagpalamate. Alright, Kagawad, nagpadulong ikaw kuno sa talatapan sang alkalde kay may luyag ikaw ipalambot nga concern. Pwede mo kami mapatpatan kung party sa ano ining concern nimo, Kagawad? Oo, no. Bali, nagkato kita sa aton ng opisina sang pinalangga naton niya Mayor, Jerry Petriñas, tungod niya may mga concern ang aton nga pamuluyo, gindala naton sa iya. Kagin paabot man naton ang concern ko para man sa iya man. Ano ini nga concern, Kagawad? Bilan mo, Cham, kahapon sa ngaga,
may sa Barangay San Pedro may clearing kagapon sa mga nag-obstruct pala, no? Nagtawag sa ako ng pumuluyo sa ako niya nagapangayo bulig niya kagawad pwede mo kami makatuan di sa Tubang Barangay Hall kay may clearing dire sa mga salakyan. Kita nagdali-dali man kita pakadto nagsakay sa motor ta ay tiyang balay ta ara man lang sa barangay kag malapit na lang nagmotor kita pakadto dito sa Barangay Hall kag dito ko nakita nga damo sa mga tao ni si under kay Sir Garbanzos na nag-clearing, no? Sa ulunan may pulis nga isa nagatindog na naglabay ako. Paglabay ko, gin-sitsitan niya ko, patulog la. Kaginambala niya, helmet mo. Ambal ko, sir, pasensya gid sir kay kung ko gintawagan ko sa pumuluyo nga magadto diri magbulig man sa clearing, kung ko barangay official ako diri sa barangay. Kung ko pasensya gid. So ginudugangan niya pagilambal na kagawad siya way kag helmet. Dito no yan ko sa pumuluyo balanga pamati. Tiyambal ko siya. Kung may violation ako sir, igain na lang ko sa sa TOP. Hindi mo ko paghambalan sa masakit kay barangay official ko kapamati ang ato ng mga pumuluyo. Talaway man na amo to way man sa may ginatag sa ako mo to so ko to sa may barangay hall ka magparking ka magbalik. Kag asikaso ko anay ang mga ginpang dakok nila to. Pero kalain ang buot ko Pumbotsam tungod sang ginbuhi ang istorya ka sa akon kag sitsitan niya ko bla. Kalaway nga singitan kun may ang akon na tani mayo man lang nga pag-approach sa akon. Kung pulis kapituan mo ko i-proper mo para na mas hindi masaktan ka, hindi masakitan. Amo na Pumbotsam. Pwede yaman ka to nga kagawad yung palapitan kag ginambalan nga ti kagawad tani nag-helmet ka. Do malulok or mahinay lang bala nga paghambal nga duwa lang ka mo makabati. Oo. Amo gani na Pumbotsam nga naglain kitang bota. Amo to nga obra ko ana ang obligasyon nagbulig ko sa mga taga BNTRO to mga tao man tao na ni Ander. Basta Ander sa kay Sir Garbanzos, nagbuli ko sa ila, kag may nagpalapit sa akon nga pumuluyo ko, nga nagayo nga kagawad, kung pwede, ang akon buligi ko nga, tayway man sa dalan, pwede nga ayoon ta lang, hindi madala. Kaya mo tuloy tawagan ko kapon si Sir Garbanzos, Sir, pwede, ang duwa ni ka, ang motor ng tricycle ni Sir, hindi na lang madala, kaya way man ayoon ko lang si Imo. Nagpasugot man si Sir Garbanzos, na istoryahon ko ang iyang team leader to, na istorya ko man, pag nagsugot man, gusto nila galing dalon dito sa may YMCA. Ang mga motor kay Gigoyon para na hindi makulang maglain ng bot sa iban. Kaya hindi siya maglain pa ng bot sa iban kahit may mga violation. Pupunta na niya may mga violation da. Sakpa, kaya na mo na ginatolerate na di sa barangay. Na amo nang tabo Pumbotsam, sunod after sa tong nagtawag ako kay Lieutenant Losaria, ginpaabot ko siya ang consent ko sa pulis, kay siyang opisyal dito ko gintawag siya nga ginpabalo nga hindi maayo ang pulis sa pag-approach bla sa akon. Amo man nang ginpaabot ko kay Lieutenant Colonel Losaria, kag nagambal sa akon si Lieutenant Colonel Losaria nga ipatawag nato na siya kagawad. Pinalipay man ako kay ginaksyonan man sang opisyal. Pagkatapos ato nagtawag naman sa akon ang pumuluyo ko nga ginpangayuan sila pamahaw sang tao abi ni Sir Garbanzos to na mga nag-operate dito nga ginpangayuan sila kuno pamahaw. Tingko ko hindi na pwede kay kumabalan ni Sir Garbanzos mga akig na siya, kakukilala ko na si Sir Garbanzos sa sa una, straight man na. Huwag na yan, hindi na gusto. Kontra gina ni Mayor na mag-amo na sila. Amo na nga, ang ambal ko siya, nagambal sa ako niya Pumbotsam, ibalik niya lang kuno ang 300 nga ginatag sila nga para pamahaw, para wala na problema kay gayo man siya, nga hindi na lang kagawad pag kay madulaan kami isang trabaho.
Kaya kung bubot maintindihan ko man, hindi ka magproblema, okay naman ang tani na. Kasi para maintindihan naman ang pagabuhi sa buong, no? Pabudlay get, amo itong gawain naman lang to, tapos naman lang to, nakibot lang kita ginas ang aga, nga gabiyahe ako papuli diri sa Iloilo, nanawag si Sir Garbanzo sa akon, sa aga, nga, why gid bala sang ano nga pag ano, kundi nga, ang dogin sing alan niya ko bla nga ginambala niya ko ano ni imo Romar nga obra nga nanugit-nugit kato sa kay Colonel Sariato nga mo ni nakibot lang ko kay tiga lain ang bot sa pamilya ko bubot siya kay nabatian nila kay naka-loudspeaker ang cellphone sa pagambal ni Sir Garbanzo. Sige nag-explain ko siya mo kung nabalaan mo, sir, ng tao mo na ngayon pamahaw gagapon sa pamuluyo. Kung ikaw na nagani ipapot sa ino, kung natural lang na manugid ako sa pulis, kay ato to yung opisyal ya. Alam ko manugid sa iban kay pulis kung ako yung naging reklamo. Oo. Di ba? Oh, di amo na nga kinsada ko kay Mayor kagina, idala ko to ang witness. Nagambal ang naton palangga nga Mayor nga mapahimo sa pidabet ipasa kay Mayor kay para maleksyonan niya. After sa kay Mayor na panahog ako ginatuan ko si Sir Garbanzos kag nag-istorya kag ginsukman kuman sa sang mga ginistorya sa akong ina nga nabalan sa pamilya ko nga nasakitan ang pamilya ko kay may maging buhian siya nga masakit man sa ako nga kung mag-amo ko na mabungguanay kami. Di ako yung bumbutsa mo, man kita may ginadlo ka na basta sa tama lang ta. Da pangabuhay ba ta sa insakto? By the way, kagawad, si Sir Lusaria, sa diin siya na-assign subong? Sa ICPO. ICPO? Ano sir man? Daw deputy siya na, kung nasa lalang ko, deputy siya ni CD. Okay. Bali, ang personnel to sang ang pulis ang nag-sit-sit o nag-sita sa imo to, sa diin siya naka-assign? Suno, kay Sir Garbanzo, sa nag-upod ko na sa iya mga tao kung mag-operasyon. Okay. Pero assign siya sa police station number 1 or sa police station number 4 sa Molo PNP? Amo lang hindi ko mamalaan. Amo na dito ako kay Celosaria nagdangop kay para at least mamalaan niya kung di na-assign. Pero nakilala mo ni kagawad, kining pulis? Ang pulis nakilala mo? Patrolman Ayan Ilar Korea. Ila Korea. Patrolman Ayan Hilakoria. Di naka-istorya na kamo nakamit na kamo nga duwa pagkatapos ang tobing hindi nyo mayo nga pagtanda na nga duwa, agawad? Why na mo na lang to yan, nakibot na ko gani mo naging tawag ina ni Sir Garbanzos. Kung wala lang si Sir Garbanzos ako ginananawag, kag umayo lang ang pag-approach ni Sir Garbanzos, so ay maniguro mag-abot sa mo ni. Ganito na dalahig ng pamilya ko Bombotsam, na daw hindi mabaton ang pagbuhi sa istorya sa akon. Kaya kapamati kay loudspeaker ang cellphone, daw niya kagambal ka rin pamilya ko, nga mo niya ka na, ano siyaw? Ikaw ya elected official ka? Siya ya gani ya, ginaobra niya silduan na namo na. Amo na balang sa side man sa pamilya ko bala. Okay. Ang reaksyon sa pamilya mo, kagawad daw nasakitan gid sila. Pwede mo ma-share kung ano mga tinaga kagawad niya ginbuyan sa imo ni retired Colonel Garbanzo sa paistoryanan niyo sa telepono? Oo, pagsabat ko siya, pagtawag niya, ang approach sila ko, Sir, good morning. Yan o kayo rumar nga panalugit-jugit ito ng polis to, na tapos naman nakagapon, niya muna, niya magkamo ka na, magkamo ka lang pa bungguan na ita. Bot silingo na bungguan na, ito may threat, kaga siyempre ara sa may ginuyatan sa posisyon. Pero bumbot sa alin sa una, basta sa tama man lang ta, kapag ibabaw gid ang insakto. Mula nang ginatindungan ta, ang ato niya nga nakulban lang, Diyos lang mo. Anyway, kagawad, nakahapit ka man sa talatapan ni retired Colonel Garbanzos, nakaistorya na yung mga mga duwati, anong plastada, anong
pag inistoryanay nyo do okay man ang pagtamdanay nyo or hindi maayo? Sa pag-abot ito na maayo na ang pagpaton sa ato ni Sir Garbanzos, gindala ko man si Kagawad Alvarado para may witness gate, kag nangayo man sa pasensya sa aton. Nangayo sa pasensya, kag nagambal man sa kung sino tong tao niya nga nagimo sa nga muna, nga kung may sala, mo ba dapat ipasa man siya kay para maaksyonan niya man, maobraya man ang iya obligasyon. Kung kaysa may mga tsimpugi kagawad nga daw silakbo sang Balatyagon kag do hindi mo ma-explicar gamay lang yung nga singki do gainit ka man dayon. Basi kung amo lang to na labot sa kay Sir Garbanzos man kag amotong na buya niya matinaga sa imo. Oo, tinambal ko lang kay Sir Garbanzos na. Amba ko tali sir, ipatawag mo ko di sa opisina mo para makistorya tamayo, gingaan mo, ginkuan mo ko side ko. Hindi lang sa piyak lang ginkuan mo, kag mo na to yung reaksyon mo sa akon. Kalain bombotsam kay pag ano yung ginasaga sa akon, siyempre may idlad mo kita. Naginom kita na isang aton maintenance kay matumba ta white tilas bala nga kalaway isang mabatian mo plus pamilya mo nga kabati isang inambalya. So, hindi man mabaton sa pamilya ta. Pero kamusta na yung mga duwa, nagpasinsyanay naman kamo Ate, ako tao man lang kuya Bombotsam, kabalo man ta magpasinsya, si tao man lang ta, pero at least kintabot ko man ang ako niya mga nanakit bala. At least mabatyagan niya man no? Hindi lang barangay official man so kasakit man, kasi nagabulig man ta sila da. Huwag man ta nagapabaya da. Alright. Sige, Kagawad, thank you so much. Yes, Kagawad, may dugang ka? Oo, ang laway lang to bala Bombotsam na ginambal ako nga manyaway man to event ng inyo barangay, ambal ng tao ko nga mataway man to. Ambal ko kay Sir Garbanzos, sir, ma-resign ko pagkakagawad sa barangay San Pedro. Kunway kami event sa barangay. Kag kung nagkadto ko di sa tubangan sa opisina mo, hindi magbinutik. Namula na, ambal ko siya. Just na, naintindihan man ko ni Sir Garbanzos na ayaw man sa pasensya, depensa, papunta man na iya Bombotsam. Alright. Sige. Kagawad, thank you so much kid sa tiyempo nga ginhatag diri sa Bombo Radio. Kag madamo man nga salamat Bombotsam kag sa imo tagpulan natin kag sa management sa Bombo Radio. Mabuhay. Derewavit si Kagawad Romar Martires sa aton sini nga mga kabombo. Now, amo ning isa karon sa mga mambal naton daan na ni nga problema No? Nga kung tani before mag-akto bala mangusisa gidanay. Kung sa bagay, kung isip-isipon ta, hindi naman iguro kinahanglan pa nga i-remind si retired Colonel Garbanzos nga dapat before siya maghulag, before siya mag-akto, hibaloon niya gidanay ang magtimbang sini nga bahin. Kiti makalabot bala ni sa Lieutenant Colonel kung alang-alang lang abilidad niya sini. No? Sa pagka-pulis. Kag ti siyempre, saya man sini nga kaalam malambot kabla mo retired mama Lieutenant Colonel kabla kon alang-alang kay mo ya. No, kung ang abilidad mo, kung ang kilala ko pa manugsag-alang ka lupoy. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti hindi lang niya para kay Lieutenant Colonel Garbanzos, kundi para man sa mga opisyales naton diri sa syudad or even sa probinsya man sa nga Iloilo nga dapat hibaloon tanay ang both side sang istorya before kita iya nga akto, before kita nga desisyon. No? Hindi ta pag ipadala sa emosyon, hindi ta pag padagaan sa patas-taas kag padakod-dako tingog no mga bla. Kay wala sang kayuhan nga madulot sina konflikto lang gid
ang madulot sina, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag dapat kamo ayara sa gobyerno, nagatrabaho sa gobyerno sa aton sini nga mga tagpalamati. Ginaswelduhan kamo dira agod nga magserbisyo sa pumuluyo sa mga taxpayer. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Why kamo dira ginswelduhan para iya nga magpaisog-isog? Nga mang sita or whatsoever. Ang importante sinadira anay manghusisa gid. Titingwaan taman nga malabot iya si Colonel Garbanzo sagud nga makuha man ang iya sining bahin sa aton sini karon iya nga pagpangalagad para nga maplastar taman ang magtimbang sini nga bahin. Pero muna, mas maayo siguro nga manghusisa gid kita anay mangkuton tang isa ka bahin, mangkuton taman ang isa ka bahin, no? Para nga ti kun makita mo, maplastar mo kag matumod mo kung sino ang may kapaltahan, that's the time siguro iya nga i-correct mo siya. Or mas maayo, for example, abi, nagauyat ikaw sa isa ka opisina, pwede mo man ina sila mapatawag. Nga, Kap, kagawad, sir, ma'am, kapita di sa opisina o may istoryahan ta, available ka sa mo sining oras. Kag dito yung istoryahan. No? Istoryahan nyo like civilized and professional kag mga intelektual nga sahi sang tawo. No? Hindi iya nga do baro-baruhon talang ang aton sinisig kaparyo. Kay ang gusto tayo amo sini. Dapat coordinate gina. Hindi mag pinulok-pulok kag budlay man kung kisa mag sulubrang isog tabla. No? Amo na ganing too much of something is bad enough kuno. Parehas na, too much love will kill you. Ti ang tuman nga kaisog sa pila kadlaw, ti base amo man ang imo siniya nga mangin kalaglagan. Gani sa mga kabumbo naton dira, dapat patawayan ta lang, no? Istoryahan ta sang mayo kay ang pag-istoryahan ay sa babaw sang lamisa, dira na iya nagaka dihon ang maayo pagid sining nga relasyon kag epektibo nga pagpanerbisyo kunyara ikaw nagatrabaho sa gobyerno. Sa aton sining nga mga kultura. Ang sininggitanay na iya kag iya na iya sa mga diktador. Iya na iya sa mga tyrant nga sahi isang pagdumalahan. Sa aton sining nga mga kabumbo. 45 minutos na ang nakaligad sa takna sining nga launa diri sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Standby sa aton sini mga kuturan kag sakay pulis sa Colonel Juriste Coronica, no? Serdo, hindi man gid siguro damo pero may pipila ka mga miyembro sang Iloilo City Police Office nga ang batasan daw hindi naman nagakangay. No, daw wala man iya sa lugar. Sa nasilingan ni naton granting for the sake of discussion, amo to ang statement ni Kagawad Martires nga ginsitsitan siya, nag-aako man siya nga mayara siya sa nga sala, no? Pero do baro-baruhon kag insultuhon niya pa ang elected official nga hindi man kuntani nagakadapat. Basi kinahanglan siguro nga paiskwilahon liwat ining mga bastos iya nga personnel sa Iloilo City Police Office sa ginatawag sini malayang good manners and right conduct. Colonel Coronica, sir? Bisan, bisan isa lang abi ka adlaw or twice a week sini iyang refresher course, good manners for good manners and right conduct. No, para nga madula na ang pagkabastos nga batasan sa pipila ka mga katapo sa Iloilo City Police Office. 47 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa.
Sa linya naton sa Simatinyon si SB member attorney Vincent Diasis sang Buena Vista, Guimaras. Attorney SB, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Aray Saudi. Yung kapon si mo kag sa tagapalamati sa Bombo Radio. Yes, attorney, nakalabot sa amon siniyang concern man bala, no? Or nakalabot rin sa amon ang pila ka mga concern sa mga vendors tira sa may merkado sa Buena Vista regarding kuno sa do may diferensya sa pagdumalahan dira nga nagalabot na sa punto nga nagakapektuhan na ang mga magagmay naton nga mga vendors sa SB. Yes, Bombo Cham, no? Nagsugod din na sang nagtukod ang munisipyo sang tindahan ng bayan. Kung sa diin, mismo ang munisipyo nagabaligya sang isda kag sa mga ulatanon sa merkado sang Buena Vista. Dakogit ang ang epekto sa mga vendors naton kay tungod sa kadakuon sang diferensya sang presyo nga halin sa munisipyo kag ang halin sa mga vendors naton. Amo na ang daw grabe gid nga antos kag ang epekto sa mga vendors sang Buena Vista Market, Bombo Cham. All right. Now, may ara ini sang mambal naton abi order or whatsoever dira or is this some kind of a project sang administrasyon abi dira sa Buena Vista, Guimaras? Anong plastada sina diri SB? Bombo Cham, ang sa pagkabalo ko, may ara pending resolution sa SB office. Ara pa lang na kalendaryo namon sa amon nga kumagsesyon kami na kalendaryo pa lang way pa namon maaprubahan. Bali ang resolution nga ni nga gina-authorize ang mayor nga magkuha 30% sa amon calamity fund para i-finance sa tindahan ng bayan tungod sa El Nino phenomenon. Wala pa ni ma-approve Bombo Cham, pero nagasugod na ang munisipyo sa pag-implementar sang tindahan ng bayan. Kaya muna ang akong nagligad yan isang sesyon, nagligad nga semana, ging pamangkot ko ang chairman sang committee sa municipal enterprise kung nga ano ang legal basis nga bala nagasugod na sila. Kag do mga manugduan na ni kabulan Bombo Cham mo. Ang epekto bala sa mga vendors. Ang intention na tani nami ginman kay ti lupo ang presyo. Galing kay ti ang damo-damo plus ang apektado. Kag ti wala bla mapamaagi sa sakto nga pamaagi bala. Yes. Tiging question ko to Bombo Cham sa sa pagsesyon namon. Di kay tungod nga wala pa namo maaprubahan, diin plagahalin ang fund. Okay. Sa pagbakal sang isda. Hambal ko kay tungod mo hindi niya iyasang gobyerno kay way pa hindi niya sa LGU kay way pa naton ma-aprubahan ini ang busilingon privately funded ni siya nga proyekto. Okay. Kung privately funded nga ang gabaligya empleyado sa munisipyo. Halos Department of Agriculture ang nagabantay dito gabaligya isda. Tapos ang ginagamit nga magkuha sang isda ang bantay dagat nga pambot sa munisipyo. At ginagamit nga magkuha sang isda sa pantalan pakadto sa merkado, iya man sa munisipyo nga truck. Amo nang ginapamangkot ko kay nga kay para sa akong privately funded siya. Nga gamiton ang iya sang gobyerno nga mga tao kag mga salakyan. Amo na Bombo Cham. Diba si private-public partnership, SB? Wala man kaagi sa amon Bombo Cham. Kay ang reception pending pa lang. Nakalendar pa lang siya. Oo, nakalendar pa lang. Wala pa na mo maaprubahan. Oo. Isa sini sa problema sinadira ang mapiktuan ang mga ultimo nga mga vendors dira. Ini mga vendors ni kay SB I do believe nagabayan din sa mga arkabala. Yes. Miara. Mga legitimate vendors gini sila sang Macline Market, Buena Vista Market.
nagabayad ni sila. Grabe ang reklamo. At syempre, mga ultimo man lang sila nga wala abla sa may bulik sa ila. Hindi man sila makasarang sa gobyerno magbato. Amo na nga Bombo Champ nga do kilan lang giblaanay nga tani tap na ong giblaanay tani ong tato nila nay. Kay grabe ang apektado gid sila. Ang ba nila sa akong Bombo Champ attorney sa una isa lang di ka Bombay ang gagi sa mon subong tataglo tagapat na. Kay why sila kuno sa tapo sa ila pangabuhi nga grabe na gid ang utang nila. Tungod kay inkompetensyahan sila sang LGU sang Buena Vista. Okay. Kung amo na gani kay do ka sikwaol kung lang taon naton SB kay ang LGU amo ang nagkompetensya sa ila. Ang project kung tani okay gid kay damo makabenepisyo kay syempre barato. Pero why pa yasang ordinansa, why pa inyo na naprobahan, tapos kung hindi iyasang gobyerno, sino ang nagapundo sini? Kay kung ng taon mo, nagabaligya, gobyerno. Hambal mo gani ang nagahakot sa mga ginabaligya iya ka gobyerno. Pero why pa niya, why nyo pa ni maprobahan, why nyo pa maobrahan ordinansa, o kung ano sinadira nga mayara na sang go signal and then releasean sang pondo sang gobyerno, pero may nagpundo na iya. Ang pamangkot sinadiri kung pribado sining nagpundo, gingamit ya ang resources sang gobyerno, iya niya personal nga negosyo ng guaya sini using the government's resources, attorney. Yes, Bombo Champ. Do kathagan ibla, do kathag lang nga korupsyon. Do amo na do hindi taman matulon nga kinamo ng aton banwa nga pabayaan ta lang. Ito lantaran mo. Lantaran siya ang ano ba ang taga-DA, ang uto yung gabantay. Pero SB, duwa na kabulan hambal mo nga naga-operate ini. Nakaparo pamangkot naman kamo kung sino ang naga-fund sa ila, sino nagapundo. Bombo Champ, hindi lang kita makahambal gid no, kay syempre wala kita sang direct source nga kung siya gid man ang tawo nga nag-finance. Ang nakahambal lang sa ako, nag-finance siya 100,000 pesos. Pero hindi lang ko ka maghambal kung sino na siya kay tungod nga wala kita sang ebidensya nga siya gid man. Siya gid man ang nag-finance na. Subong SB kay nakalabot ni ang concern sa imo, nagdamo na palabot sa concern nga mga vendors. Anong plano mo sinadri SB? Ang iimbestigaran gid ni anay. Imbestigaran gid nga nag-amo sini nga nag-amoy ning banwa nga nag-amoy ning merkado. Ma-investigar kita kay hambal man sang chairman sa municipal enterprise, mapatawag siya sang committee hearing nga ginapabot-abot ko man nga imbitaron ako nga pero asa subong do wala pa kay manog session na kami sa Thursday. Amo na nga base maporsa man kita nga ang layi is layi. Hindi pa na pwede nga piyong-piyongan talang ang ginahimo nila nga lantaran nga graft and corruption sa banwa sa Buena Vista. Alright. Sige, SB, from time to time magkatawag kami dira sa imo, good nga makakuha man kami sang latest update regarding this matter. Thank you so much for your time, SB member, Attorney Vincent Diaz, sir. Thank you, ma'am Bombo Champ. Kag salamat gid sa paghatag sang tinion sa akon kag madamog nga salamat. There you have it, si SB member Attorney Vincent Diaz sa Buena Vista, Guimaras. Sa aton sinima kabumbo praligban kung sino ining naga-finance nga hambal gani ni SB member Diaz, pending pa man mo ining ordinansa nga i-finance hatagan sang pondo sang gobyerno kag mapatukod sang merkado ng bayan. Ti merkado ng bayan nagabaligya sang mas barato. Kay kung utanon na iya direkta
ara ang Department of Agriculture, kon mga isda dira, ara ang sabahin karon dira sang ang mga insya sang gobyerno, tanan direkta nila nga makuha. That is why nga sarang nila ay mabaligya sang barato. Oh? Ti okay kung tani ina nga proyekto makabuligid sa tsimpo subong sang tagpamigado. Naka-eksperyensya pakita sang El Nino phenomenon. Kadamaan sa ang mga local government unit naton nagdeklarar sang state of calamity. So may mga pamaagi ang tagsa-tagsa ka local government unit nga gamiton inang calamity fund para nga ti bisan pa paano ma-alleviate man iyang mga apektado sini nga pumuluyo sa nga El Nino phenomenon. Sabahin niya karon sa nga Banwa sa Buena Vista ting napinsaran nga mahimo sang merkado ng bayan. Ugali kay ti pending pa pero natingala lang niya ang mga vendors kang nagpalabot sang concern. Sa ila sini nga mga opisyales nga amo na tisang ginlantaw, gin-review, sige tiway pa man sang ordinansa, way pa man sang pagsulundan nga pwede na sila makastart sang pagbaligya dira. Kagkaron banwa ang nagagwa pa nga do privately finance ini. Ti sinuayhan ang nagfinance ini sa aton sini makuturan. Ti kon lantawon mo statement ni SB member Diasis, pribado kuno ang nag-finance, pero ang ginagamit nga resources iya sang gobyerno. Hakot isda, iya ka gobyerno. Hakot ka mga utanon, iya ka gobyerno. Ang ginabaligyaan, iya ka gobyerno. Ang nagabaligya, iya ka gobyerno. Pero ang pundo iya sang pribado, ti ang kinitaan sa dini na makadto abi dayon. Ti unfair iya para sa mga nagabayad sang arkabala, nagabayad sang arkila mga lehitimo nga vendor, nga ti hindi man ginamo sina kamahalang ila sini nga ginabaligya dira. Ugaling ti kinahanglan man nila nga bisan pa paano makaguro ginansya, mapatay ng ila sini nga negosyo. Ang mga kaluluoy, ang mga ultimo nga vendor sa merkado, sa McLean, magkalaputo, magkalapurdoy, why na iya sa may mabakal sa ila, samtang iya, ang merkado ng bayan, ang nagaganar, pribado nga tawo. Kaya ti pribado ang nag-finance mo. As per information, kag sandig man sa pagpangusisa ni SB member Vincent Tadiasis. Ti ko mag-amo sini kuno, sinyales kuno ini kang nagapakita lamang nga mayara sang korupsyon nga nagaklanabo kag dapat sini nga husisaon. Ti mamangkot kita sa mga matag-as nga opisyal sa banwa sa nga Buena Vista kung may ideya kung ano man ang lihok dira karon sa ngalan man niya sa nga patas sini nga pagawaragwag. Tingwaan taman nga malabot ang ila sini nga linya dira karon. 1 minuto na nakaligad sa takna sini nga 2:00. Iban sini nga mga balita kang impormasyon itugyan naton sa iban sini Manusay Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Las Walados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 16 to 22, 2024. It's another weekend of great musical entertainment sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villarus kagang iyang banda sa Concert at the Plaza. Manginiinyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Hunyo 22, Sabado. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo mga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayo naton sa Ginoo nga ipahumuko ng tagipuson sa mga lideres sa mga conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sumo nga natipon, bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga indi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod indi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa
Ako si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano magkasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel.
Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man bala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag. Nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat ka nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani ko nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 19... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, kids sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome back. Diri sa kahapon lamang program. I hope wala na sang may may hangovers, long weekend. I hope nga sapat na sapat kag contented and very happy gid kamo how you spent ang inyong long weekend. So back to normal, back to reality. And I also welcome you back diri sa kahapon lamang program. Basi ready naman kamo ha nga mag-share diri sa amon what you did over the weekend, over the long weekend. Pwede gid nga makashare sang inyong mga experiences so paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write your stories and then you send them sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine, nag-abi-abi gids na inyo mga kabombo. Relax and just do the things that you're doing. Muna ginatawag na multitasking. Pwede ka obra sa gihapon sa mga lubrahon at the same time nagapamati kaya ang dulunggan open.
ang radyo open. Kung naka-gadget, sige in your most comfortable position. Sige, ari na nga itong iambahanan sa inyo sa sininga hapon from Stephen Nicole Pedro hanggang kaibigan. Good afternoon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nahilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa'kin ng mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Sana nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na, minahal kasi kita. Pasensya lang, hindi hungod. Minahal kasi kita. May nagkakatabo, gidyan ng mga muna, no? Wow. Sige, kaagi ka mo muna. Makarelate ka mo sa song, pwede i-share, email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Sige, let's start the ball rolling. Ari na ang ating first story para sa inyo. Uy, kinanlan alert di ka muda. O, ari naman, may biyag siyang i-share sa aton this afternoon. Here's our first story from Lolo Dencio. Dear in the Regime.
Mayong hapon lang sa tanan nga katapos ng Bombo Radyo, kag labi na gid sa imo. In the Regine, dolain na gid ang lakat sang panahon. Sobra na ang init. Agree. Kay pati ati gagamit sang payong. May naglabay diri sa amon nga ati, gabaligya sang silhig, baka mahal, tag 50 ang bugkos. Tigi pamangkot ko, gabatsyag man kamo sang kainit, kay gapayong kamo. Sabat niya, oo gabatsyag ganing sapat, kami pa nga ati. Dito sa amon banwa, wala na maharab ang amon karabaw, kay puro nalaya ang hilamon. Nagsabat ako, butangan mo sang sunglass nga color green ang mata sang karabaw para ang pananaw niya sang laya nga dahon green. Di ba umpisa pa lang na, ha? Lodo densyo. Nagsabat ang isa ka ati, Sir, delikado ina. Basi pati hinalay namon harabon kag magkadlaw. Pero hindi, Regine. Sa matuod, ang kakatabo sa kalibutan, kahimuan man sang tawo. Paano ang aton kabukiran, kalbo na, naubos ang illegal logging, sang mga nagakaingin, di naakig ang Diyos nga amay. Ang mga bukid, madamo nagakasunog nga wala ginhalinan. Sa parte Luzon, inektarya nga kagulangan ang nasunog. Ina, pagbuot sang Diyos. Siling niya, ginaabusaran ninyo ang gintuga ko, sunugon ko na. Gani, wala sila kahibalo. Ang kagulangan ginatawag nga baga, kagkabuhi sang duta. Ginasuyop sa mga kahoy ang carbon dioxide nga makahalit sa tao. Nagapagwa man ang mga kahoy sang oxygen, mga 80% sa mga tanom kag mga sapat ang nag-estar sa mga kagulangan. Kung wala sing kagulangan, hindi kita mabuhi. Tinong ginabuhat sa mga tao, ginaabusaran. Ara, nagbulos ang siyensya. Ara, damo na subong ang ginakulang sa tubig. Dapat amligan naton ang aton nga suba, tuburan kag busay. Diri sa amon barangay, ang suba daw kanal na lang kadako. Ginaamat-amat na gamay kay ginatampukan. Kag ang aton tubig sa bomba kag bubon, ende mo na mainom kay damo bakterya. Kag kada balay, may puso negro. Ang tubig sa Poso Negro ginasuyop sang duta kag ginasala suyopon sang aton bubon. Kag wala sang mabuhi sa duta kun wala tubig. Ang matuod, tubig ang kalabanan nga parte sang tanan nga duta. Subong ang tubig dako na makwarta kay nagmahal. Sang una wala ginabakalan tubig. Ini tanan kahimuan sang tawo. Ang tubig diri sa suba sa amon, hindi mo maintindihan kay ang kolor itom. Ang baho, higgo sang tawo. Pasensya na sa mga nag-late lunch. Siguro sa pagdamo sang populasyon sang tawo. Way sila kahibalo nga wala sang kabuhi sa duta kun wala sang tubig. Ang matuod, tubig ang kalabanan nga parte sang tanan nga buhi nga butang. Ang linaw, suba, katunggan, kag tubig sa idalom sang duta, nagahatag sang tubig sa mga tao. Sapat kag mga tanom. Pero kung maakig ang tagtuga, mas sobra naman ang tubig. Nabatian nyo sa balita, ang Davao wala untat ang baha, damo nagkalamatay. Ari pagid, in the Regine, ang aton hangin hindi na malimpyo, damo nagamasakit, bangod ang hangin, mahiggo na. Nakita ninyo ang simboryo sang punerarya diri sa barangay Balabago? Ginasunog ang patay nga tao. Ang aso din gakadto sa hangin. Ang tambotso sang salakyan, ang aso sang coal power plant, nagabugas ang aso nga maitom. Di, malimpyo ang aton hangin. Ang hangin kinahanglan naton, hindi lang para maginhawa, ginaproteksyonan sang hangin ang aton planeta sa makahalalit nga radiation sang adlaw. Kung wala hangin, mangintama katugnaw ang bilog nga kalibutan. Ang isa pagid ka hangin ang delikado.
ang gahalin sa aton alatrasan. Kay bisan sa sulod sa salakyan, kung magwa ang tanan ba, kung magwa ang tanan gatabon sang ila-ilong, kag magsinggit, kabaho. So, ari pagid, Regine, ang aton kadagatan, do ginahimo sang tao, tambakan sang basura. Dito sa Isla Puting Bato, sa Navotas, ang higad sang dagat, puro lang basura. Ang mga balay, diri man gapamuhin. Kung mataas ang tubig, ang ilang mga bata, diri man gapaligo. Kung hunas ang tubig, tama kabaho. Sa Isla Puting Bato, ginbutang sang aton gobyerno para sagang sa dalagko nga balod. Ano ang ginhimo sang tao? Ginpatindugan sang balay. Tapos ang ila CR, dira man ang tanan nga higko sa dagat. Paghunas, kadamo sang kapanalom sang pakinhason. Wala nila ginatipigan ang kadagatan nga diri man sila gakuha sang ila pangabuhian. Ang kadagatan nagasupply, hindi lang sang kalabanan nga ginakaon naton, kundi pati man sa mga kinahanglan sa paghimo sa mga bulong. Diri man nagahalin ang sobra katunga nga oxygen nga kinahanglan sa aton planeta, kay ginasuyop sini ang makahalalit nga carbon gas halin sa ginahimo sang tao. Paano mga tao? Ang ila interes, ang ila ginauna. Wala na gapamensar sang buwas. Ang makaluluoy, ang naulihing tubo. Ano ay han ang ila pala abuton? Ang tagsulat, Lolo Dencio. Wow, lo ha, doon na maguhan ako. This is very mind-steering ang imo nga gin-share sa amon sa sininga hapon. Kag kanami, kag inchak tugid man, no? Ang imo nga mga observations. So we do not know kung sigihon naton ang aton nga ginahimo nga pag-abusar sa dunang manggad sa Mother Earth naton. Ano ay hantuod? Ang aton nga maabutan, ilabinagid ang aton nga mga kaapuhan. Ang mga ulihing tubo, paano na lang sila? Well, let's hope it's never too late, ha? Nga we start today. Nga maging conscious kita sa aton nga mga ginahimo and let's do things para nga protektahan ang aton nga Mother Earth, ang aton nga common home, so that hindi kita maghinulsul sa ulihi and so that we prepare our Mother Nature para sa mga next generations. So, the time to do that is now. So, let us all start doing something to protect our Mother Nature. Thank you so much, Gid, sa imo, Lolo Dencio, for this eye-opening nga gin-share mo sa amon sa sininga hapon. Salamat, Gid. It is now 31 after 2 o'clock in the afternoon. Magapanumbali kita with the part 2 na sang story ni Miss Independent sa pagbalik sang KLP Kaupod City da Regine. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Indi man malain ang magloan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan. Kadiri sa kahapon lamang program, kag balikan tang aton nga mga istorya diri. Ari na ang part 2 sa story ni Miss Independent. You remember si Miss Independent atong nag-share sa aton. First story niya was about sang pag-molest
or paghimo sa mga hindi maayos ang iya nga amay sa iya mga butang, no? Wala gid man nga sila nga nalabot gid siya, but nila Peeping Tom ang iya nga father, tapos ang ginahuliran siya, may ginahimo nga hindi amo, things like that. So ari na ang part 2 sa iya nga istorya, kay sa last part sa iya nga part 1 nagka-boyfriend siya. Sige, let's check anong naging kasugpon sa iya nga istorya. Dear Tita Regine, ari naman ako liwat, Tita Regine. Si Miss Independent, sa second part sa sulat ko nga ini, Tita. Parte ini sa nag-boyfriend ako. 4th year high school, naging kami ka-boyfriend ko. Classmate ko ini siya sang 3rd year kami. Siguro nasulog-sunlog man sang iba namon nga mga classmates, kay ti ula ina siya miga sa ilang nga grupo. Wala man ako naluyag sa iya sang 3rd year pa lang kami, Tita. Ambot man, nga ang sa ulihin naluyagan ko ini siya. Nagsugod din sa nag-acquaintance party kami sa school. May one and only crush ako, Tita, sang una. Since grade 3 ako, hasta nag 4th year high school, kami, siya man gihapon ang crush ko. So ining crush ko, classmate ini sa magulang ko. Halin grade 3 hasta grade 4 siya. Then pagka grade 5 to 6, hasta 1st year high school, naglasmate kami ni crush. So bale, 1 year gap, nagbalik ini siya. Same sa magulang ko, pag grade 3 nila. Sa grade 5, grade 6, kag first year kami. Close friends gid kami ni crush. Nakita ko abi sa iya, Tita. Do si Harry Potter, iya itsura. Hay, idol ko pa naman sang una pag-uso sang Harry Potter. Tapos gentleman siya, Tita. Permi man kami gaupdanay puli sang una, pero wala gitsaya kabalo nga crush ko siya. Kung permi kami sang una gaupdanay, syempre, Tita, nakilig man ako, tago lang galing. So balik kita sa acquaintance party, Tita. 4th year na kami, may classmate ako nga naging closest friend ko. Gin-open up ko sa iya ang about sa crush ko. Ay, about, Tita, wala man ako nag-expect. Naging sugiran niya ang crush ko, kaginambalan nga mas-sweet dance kami. For the last time ko, no. Tungod man sa friendship namon, nagsugot man si crush. Huya ako, Tita. Siyempre, dugay, amon updanay. Tapos wala gid siya idea nga crush ko siya. Ay sa sobra ako kakahuya, nagdalagan ako, Tita, do nagpanik ako. Sang natabusad to, ara man si soon to be BF ko sa area manamon. Inakita yaman, nagkakatabo, siguro naluoy sa akon. Ginbutong niya ako, Tita, kagindala sa tunga quadrangle namon. Kagamiya, ang nag-sweet dance. Ay do nahawasan man ang dughan ko. Sa ginhimo niya, Tita. So nag-istoryahanay kami kag nagplano-plano. Abi mo, Tita, kung ano ginhimo namon? Nagpretend kami nga duha. Nga ipakita sa ila nga may relasyon kami. Ano man niya nagsulod sa paminsaron ko, naghuuhuu man ako, Tita. Sa salig man bala, Tita Regine, kiti close man kami si Nini, soon to be. Kag wala man tani mali siya, Tita. To make the long story short, sa sige-sige namon communicate nga duwa, kag daw tiki kag tuko kami permi kag mag-updanay, Tita. Ay nahulog, ta nabuot ko sa iya. Inkulbaan pa ako kay first time ko nga nagtuon-tuon, luyag-luyag. Sa tuod lang, Tita, dumabuang ako sa nabatsyag ko sang una. Okay man siya, never siya na in love sa other woman. Kung may problema kami duwa, insigida, ginakatuan niya ako kag giniistorya, hasta sa balay. Tanan nga pag-intindi, iya. Tanan nga effort, iya man, Tita. Kumbaga, gin-spoil niya ako, Tita.
Sa prangka nga istorya, Tita Regine, samtang ga eskwela ako sang una, permi ko siya napangita. Permi ko siya nakaupod. Bugos ko nga tion, ara siya permi. Hasta pag college namon tita, updanay man kami. Wala man sa plano namon, pero nag-same school kami. Hasta nga nag-graduate siya. Sang pag-process niya sang medical niya, kay plano niya sa ito ma-apply seaman, manya kamalason tita, permi failure ang iya nga medical. Tingin tubuan siya sang rashes sa bilog niya nga lawas. Kung sa iya pa, do giniwitan daw siya tungod sa hisa kuno. Ambot tita, kung patihan ko or hindi. Wala man abi ako gapati sina. Tungod sa failure nga ina, do napabayaan niya na iya ka ugalingon, pati ang amon relasyon. Sang time man sad to tita, ga problema man ako sa balay. Kaya ang ako namay, nagbalik naman sa ginabuhat niya. Ginapanilagan ko siya, kisa may beses, nga ako man nabantayan niya, labi pa akong mag-ilis ako. Pero aware man ako sa ginahulag ko, kag sa ginapanghulag niya. Sang year 2017, samtang gadugay among nga relasyon, galulong man siya sa ML, or Mobile Legends. Tita dito na, gaamat-amat, galabuan ay among relasyon, hasta nga wala na kami time sa isa kag isa sa amon. Naintindihan ko man tita. Ginahimo niya stress reliever ang ML. Pero para sa akon tita, nasubrahan na. Almost 1 year man siguro nga wala kami gawa communication. Tungod man sa sitwasyon namon, na fall out of love ako tita sa boyfriend ko. Nakipag-break ako. Wala man siya nagsugot, pero ako na mismo nag-utod sang amon komunikasyon. Almost 7 years, tita. Nasayangan man ako, pero anhod ko. Amo na balahambal nila. Kung naluyag ikaw sa isa ka tawo, gwapo-gwapo siya sa panulok mo. Kung wala ikaw naluyag sa iya, laway siya sa panulok mo. Very practical, no? Kung ubdanay ka mo, may excitement, kag happiness pa, pero samtang gadugay, wala na. So, amunay na ang makita ko kung nabatsagan ko, tita. Sa natabosad to, Tita Regine, damo-damo na nagasulod sa ulo ko. Eskwela pa ako, 9 p.m. buhi mo, 6 p.m. pa lang napangita ka na sa balay nyo. Sangga obra-obra ka, samtang wala klase, 9 p.m. an out mo, 7 p.m. pa lang, napapuli ka na. May ara man nga taga-aga, before ako maglakat, dapat mapalakat ko una ang duha ko ka mga manghod. Late ako permi sa first subject ko. Ang pinakamasakit sa tanan, may tour kami, nagprangka na ko una sa mga facilitators ko nga hindi ako kaupod, tungod short sa financial. Halin sang una, wala gid ako gapangayo sa ginikanan ko, tita. Ang gina-sideline ko, amo na ginapleti ko adlaw-adlaw, bayad sa module, sa project, kag sa makinahanglanon ko. Tungod sa nakita nila, nagaporsigido ako sa obra kag eskwela. 3 ko ka teachers, ginbayaran nila akong tour. Ulihin na nila ako ginhambalan. Pagkaaga, malakat na kami. Wala gid ako kapangaman, tita. Sa paglisensya ko sa ginikanan ko, wala ako ginpasugtan. Naglain man buot ko, tita. Hindi tungod sa wala ako ginpasugtan, kundi naglain buot ko kay nahuya ako sa mga teachers ko. Non-refundable abi ang payment. Sayang Susugod sad to, doon nadulaan ako gana nga magsulod sa klase. Nagrebelde ako, Tita Regine. Napamangkot ko kisa kaugalingon ko kung hasta san o pa makaya ko. 6 years ako sa college, tita. Bisan ka budlay, ginakaya ko. Pero tungod kay hindi man ako ka-focus maayo sa pag-eskwela ko, tita, nalulong ako sa obra nga obra. Hasta nga napabahian ko na ang pag-eskwela ko. Pila na lang ka months, graduate na ako, tita. Naluoy man siguro mga teachers ko, ginapapasar na lang ako nila.
Pilit ako nila ginapabalik sa klase hasta matapos ang closing. Pero never ako nag-attend sa graduation namon, tita. Hindi ako proud magbaton sang diploma, Tita Regine. Pressure kag depression ako nabatyakan. Tanan ko nga tinunan, ubos tabog. Pasensya gid, tita, kung tama na gid kalawi sa sulat ko. May last part pa ako, Tita Regine. Hindi lang ako sigurado kung matapos ko siya, pero try ko. Sa last part lang ako, tita, mapakilala. Salamat gid ang tagpadala. Miss Independent. Miss Independent, siguro you have to try to look at the brighter side of things, no? Kaya katabo sa imo subo, nag-focus kato sa hindi manami nga memories mo sa ginahimo sa father mo, plus sila mo daw nagabalik-balik naman siya, no? May mga times sa daw nagabalik-balik naman siya sa iyang ginapang himo sa to sa imo. But you know what? You have to help yourself to be strong and stand up against sa ginapanghimo nga inisang imo nga amay. Alright? I know, nakulbaan ikaw, naunahan ikaw sa imo nga kahadlok, but somehow, no, you have to teach yourself para nga mangin maisog ikaw. And never allow ng ina nga mga naga-pull down sa imo, nga ara sa imo nga kaisipan, mag-apekto gid sang imo nga future. You know what? You should be happy sa imo nga mga achievements. You can work and you have just finished your studies. So, the future, no, is waiting para sa imo. So, then don't spend time nga nagawalaw ka dira over something nga daw hindi mo makita, no, ang mga positibo nga mga butang nga nagakatabo sa imo nga kabuhi. And kinahanglan ang pagbattle sina has to start with yourself, and at the same time you need to pray para nga matudloan ikaw, no, kung paano i-handle ang initanan, and at the same time, no, teach yourself also na mangin positibo no matter ano ka bleak sa imo nga paglantaw sa imo nga future, kay tidto nadalaan ka na sang hope. Hindi pag-ialaw, no? Kasayang gid. May mga nalabutan na ikaw, so push, and push. But siguro, I guess, no? You have to come to terms first sa natabo sa imo, like sa ginahimo sa father mo, kay tito amugid na ang ginsugod-suguran sang tanan-tanan. So, you have somehow, no? To learn to let go or face the demons nga ara sa imo nga kaisipan, at ubangon mo ina so that, no, ma-release mo ang self mo from that situation, and at the same time there would be healing para sa imo. Sang first story mo, sa first part ng story mo, I have imparted to you, no, mga things nga pwede mo nga himuon so that maka-move forward ikaw from that experience, and from there we learn nga ikaw mismo, you have to help yourself first. Okay, but anyway, you said may katapusan nga part ang imong story. Who knows, no? Basta kung ang positivity na grab on sa imo. So, we'll be waiting for that story, and we're looking forward nga mabato na nato nina. Tapusa para mabalaan ta, no? How are you now, currently? Sige, good luck sa imo. Madamang salamat, Miss Independent. 51 minutes after 2 o'clock, magapanubalik ang kay LP. Pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura.
Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon bago ini ihanda sa imong pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa si Rosel Songano 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibalo? si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget
sulat para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abisang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa 3 minutes before 3 o'clock, luyag kumpisahan ining sulat ni Nong Muning. Kundi lang kita makalabot, ino. Anyway, sige. Third story natin is from Nong Muning, Dearest Tita Regine. Mayong hapon sa imo kung sa tanan nga makatapos ang Bombo Radyo Iloilo. Laki pang tanan mo nga mga tagpalamati sa KLP. Regular man o kun hindi. Ining istorya ko parte sa mga lugar nga ako nakadtuan o kun nasakaan nga mga bukid o kun mga tourist spots. Ang mga tao nga ginapanaad nga pangkadtuan. Ang una ko nga nasaka ang bukid sang Balaan Bukid dira sa isla sang Guimaras. Sa tuig 1972, tag-ang ikaduha ang shrine ni Maria Lourdes dito sa Baguio, or the Lord's Shrine. Correct. Nga nagataas ang sobra 5,000 feet sea level sa tuong 1999. Kaya ikatatlo ang Chocolate Hills dito sa Bohol sa tuig 2016 nga madamo ang mga turista halin pa sa iba nga kapungsuran. Kaining Chocolate Hills, one of the wonders of the world. Kaya dito ko manakita ang mga tarsiers nga mga sapat, nga dalag ko ang mga mata, nga ang mga balahibo sini nga mga sapat, daw pareho man sa mga amo. Mga malagba man ang tudlo, pareho gid sa mga amo. Kaya sa tuig 2021, ginsaka ako naman ang shrine dira sa San Joaquin. Bisan pa mataas, gintry ko nga masaka. Kag nakaabot ako sa ibabaw nga wala asang kaupod. O galing, nagapahuway-huway man ako kung kaisa. Kag sining ulihi, ang bukid naman sang Leon, Iloilo. Ang bukid sang Bukari, ang akong ginsaka. Kagyari, ang akong mga inagihan dito. Sining karon lang, bulan sang Marso, duha kami kasalakyan, upod kong anak ko kag mga apo, mataas ang sakaan sa mga salakyan pabukid. Madamo ang mga salakyan kay Biyernes Santo gid sadto. Kag sang pag-abot namon dito sa tiilan sa nasambit nga bukid, linibo na ang mga tao. So nagpamahaw anay kami bago ang pagsaka sa ibabaw sang bukid sang Bukari. Tama gid kalayo ang ginparkingan sang amon salakyan. Kag sang tapos na namon sang kaon, naghinagaray na kami nga magsaka didto sa ibabaw. Kung lantawon mo diri sa idalom, paliko-liko gid ang hagdan. Ngang imo nga kalaptan, lunsay lang, mga kawayan. Tub-tub lang ano kita. So dira nga bahin sa sulat ni Nong Muning. I'm sure ka pamati ka gida. Buwas ha ang kasubon sa imo nga sulat ni ini. Mga adventures mo naman sa mga bukid nga imo nga ginpangsaka. For the meantime, mga kabombo, for your stories nga pwede man kag pwede kag luyag yung gid nga i-share diri sa kahapon lamang program. Feel free gid nga mag-email sina ang mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat, then ipadala nyo na sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Siyempre, naghahulat na ang inyong next nga kalingawan diri sa Bombo Radio Iloilo, mga dramas. Ito yang Ermitania, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Siyempre, balikay kita buwas sa pagpadayon sa sulat ni Nong Muning and more. Diri lang sa kahapon lamang program. Sige hapon, ining nyo alagad si Tita Regine. See you again tomorrow. Maraming salamat. Good afternoon and God bless.